Бур лун, коми кыв велӧдысьяс, РМО-ӧ пырысьяс. Ми зэв радӧсь нӧшта ӧтчыдысь тіянкӧд тайӧ велӧдчан воас паныдасьны. Кыдзи и воддза совещаниеяс, ми нуӧдам кыкӧн: Елена Васильевна Остапова и ме, Татьяна Владимировна Якубик. Наверное, помнитанныд, мый медводдза совещание дырйиыс миян составыс ёна вӧлі паськыдджык и ыджыдджык. Но ӧні министерстволӧн шуӧм серти лои дженьдӧдӧма, чинтӧма, но тайӧ некодлы оз мешайт, шуам, пырны тайӧ уджас, да. Тіянлы быдӧнлы всё равно воӧ тайӧ ссылкаыс, ті тайӧ РМО йывсьыс тӧдмаланныд, кор миян мунӧ совещаниеыс, и сы вӧсна кывзыны и видзӧдны, и сетавны юалӧмъяс ті верманныд пыр. Дерт, вермасны лоны кутшӧмкӧ сэтшӧм совещаниеяс, кӧні, шуам, лоӧ пӧдса тема, кӧні медводз колӧ миянлы, шуам, этшаджык йӧзӧн, да, этшаджык чукӧрӧн видлавны кутшӧмкӧ юалӧм, а сэсся нин петкӧдны тайӧс республика вылӧ. Но талунъя миян совещаниеыс восьса, и ті верманныд кывзыны и сетавны миянлы юалӧмъяс. Юалӧмъястӧ ми вочасӧн кутам лыддьыны и тіянлы вочавидзны. А ӧні ме кӧсъя шуны, значит, сійӧ приказ сертиыс, кодӧс ӧні дасьтӧма, но приказыс кырымавтӧм на, вӧчӧма сӧмын приказлысь проект. Я посмотрел, я у себя там вижу, я сейчас она в настройки. То есть они нас слышали? Нет. Боюсь, что нет. Хоть и странно, вы в эфире написано. А вот, последний раз. Ну, вот шуан, ещё ездили, шуан. Как обозначать там на семен. Почему-то я у себя не вижу. Он меня уверяет, что мы в эфире находимся. Уже спросите их, слышат они нас или нет. Ну, спросите. Пусть напишут. Спросите, я ещё раз сейчас посмотрю, но пока что не могу. Если не напишут, значит, не слышат. Да? Так, а как писать? Надо висьтавны позьӧ. Ёртъяс, ті кӧ миянӧс кыланныд и аддзанныд, корам мыйкӧ гижны. Да, ми тӧдім. Пара-мӧд кыв. Воддза разас миянлы мӧд зонъяс вӧчисны, и вӧлі мӧд ногӧнджык. Талун меным тайӧ ставыс экраныс тӧдтӧм, збыльысь шуа. Вот, значит, колӧ шуны, мый миян сӧветӧ, коми кыв велӧдысьяс чукӧрӧ пырисны. Ну, они первые реагируют, ясно, конечно. А то ми ӧта-мӧдкӧд сёрнитам. Мед мыйкӧ гижыштасны. Нет, там просто накрылась программа, да. Видзӧдлы телефонсянь, тыдалӧ. А, по телефону надо. Ой, да, Танечка, давай кино. Тані оз регистрируйтчы. Оз на кывны. Да, Эльвира Александровна, он кылӧ миянӧс, да? Алло. Эльвира Александровна. Да. Гижнысӧ оз артмы, да? Ну, кылӧны. Кылӧны, кылам пӧ, аддзам, но гижнысӧ ог вермы, да. Сейчас, Анна Ивановна, кутыртлы, мед Саша вӧчас, мед гижан кузяныс тоже лоас. Но бур, всё, аттьӧ. Ага. Так. Сейчас миянлы телефон пыр кутасны юалӧмъяс. Да, мед Саша вӧчас, мый налӧн нет возможности писать по чату. Значит, выльысь шуа, да? Кык велӧдысьысь кындзи миян тайӧ котырас пырасны Лидия Яковлевна Зварич, кыдз секретарь, талун сійӧ миян тшӧтш миянкӧд уджалӧ, но уджалӧ аслас велӧданінас, гимназияын, кывзӧ миянӧс и вӧчӧ, дасьтӧ протокол. Чтобы нам отвечали, они не могут ответить. Писать. Мӧд мортыс миян Матюшова Светлана Витальевна, Воркута карысь коми кыв велӧдысь, Старцева Эльвира Александровна, Ыджыдвидз школаын коми кыв велӧдысь, Можегова Ольга Александровна, Луздор районысь Ношуль сиктысь коми кыв велӧдысь, Ольга Александровна Лужкова, тайӧ миян Визингаысь коми кыв велӧдысь, Галина Александровна Корецкая, Кулӧмдін район управлениеын уджалысь методист, и Янина Петровна Оплеснина, Ухта карысь коми кыв велӧдысь, коми кыв велӧдысьясӧн веськӧдлысь. И Матюшова Светлана Витальевна тшӧтш. В общем-то, в принципе, тайӧ миян став велӧдысьясыс асланыс районъясын, нӧшта на и коми кыв велӧдысьясӧн веськӧдлысьяс. завести аккаунт в Google? Не знаю, вот, может быть, они, если у них может, их программа такая, что не могут. Щас посмотрим. Это только один район отозвался, позвонил, сказал. Щас проверим. Так. Хорошо, сейчас посмотрим. Нет, нет. Получается, здесь тоже должен быть чат. Сейчас я узнаю у Максима Александровича. Ну-ка, да, продолжим. Сёрнитам пока. Ёртъяс, ті пока миянӧс кывзӧ и юалӧмъяссӧ ассьым бумага вылӧ гижӧ, ми надзӧникӧн всё равно кутам вочавидзны. Сійӧ вочавидзӧм, сійӧ юалӧмъяс вылас, мый вылӧ, гашкӧ, оз сразу артмы, да, сетны вочакывсӧ, ми тшӧтш пасъям, гашкӧ, министерство отсӧгӧн ми тіянлы сетам тайӧ юӧрсӧ. Гӧгӧрвоана, талунъя миян ситуацияын юалӧмыс уна, вочакывйыс этша. Но кутам, кыдз шуласны, ӧтув ставсӧ тайӧс вӧчны. И медводз ме кӧсъя сетны кыв Елена Васильевна Остаповалы, кыдз литература блокӧн веськӧдлысьлы и кыдз университетын уджалысьлы. Гӧгӧрвоана, миян ӧні велӧдчан во помасьӧ, миян велӧдчысьяс, гашкӧ, кодъяскӧ кӧсйӧны пырны, и ми зэв ёна корам пырны университетӧ. Та йылысь висьталас Елена Васильевна. Да, аттьӧ. Но дона миян велӧдысьяс, дона миян велӧдысьяс, воыс помасьӧ, воыс вӧлі сьӧкыд, унатор вӧлі гӧгӧрвотӧм, но и унатор вӧлі вӧчӧма. И аттьӧ ставныдлы, мый став сьӧкыдлун вылас видзӧдтӧг ті бура ассьыныдлысь уджтӧ водзӧ нуӧдінныд. Вылын профессионализм петкӧдлінныд. И дерт жӧ, подулыс миян университетын велӧдысьяслӧн и велӧдчысьяслӧн, дерт жӧ, сійӧ миян школаяс. Сиктса да карса школаяс. И кӧсъя неуна висьтавны, ме тӧда, мый ті зэв ыджыд удж нуӧданныд. Классын и внекласснӧй удж, и кружокъяс, и быдсяма мероприятиеяс, экскурсияяс, и проектъяс. Сӧмын шензьыны позьӧ, кутшӧма тайӧ уджыс тіян уна, кыдзи пуанныд тійӧ та пытшкӧ. Но ме кӧсъя висьтавны, мый ми университетын тшӧтш унатор интереснӧй и буртор нуӧдам. Вот таво, шуам, тайӧ велӧдчан вонас ми ветлім арын, октябрын. Ыджыд. Так, ми ветлім арын Кӧрткерӧс районӧ. Ми вообще кутім радейтны Кӧрткерӧс да Сыктывдін район. Миян сэні и практикаяс, гожся практикаяс, и Сыктывдін район некымын во мунім ай, нуӧдім ай. Вот, дзонь автобусӧн ми ветлім ай Кӧрткерӧсса библиотекаӧ. Михаил Николаевич Лебедевлысь юбилей пасйим. Ми ветлім тулысын, мартын, ставнас, но водзын кӧ шуим эськӧ факультетӧн, да, ӧні кафедра, ӧні став миян юкӧнӧн. Экранчик тоже ставьте. 40 гӧгӧр морт, и гижысьяскӧд ӧттшӧтш, и вот ми ставӧн бара жӧ Кӧрткерӧс районӧ, Нёбдінӧ. Вӧлі поэтическӧй автобус. Нёбдінын ми и музейын вӧлім, и школаын вӧлім, и челядьыскӧд аддзысьлім, велӧдысьяскӧд, и фотографируйтчим, вӧлім сэсся и бара Кӧрткерӧсын, и библиотекаын, и музейын, и коми культура шӧринас. Бара жӧ аддзысьӧмъяс вӧліны. И сідзжӧ апрель, дзик апрель помын, 30-ӧд лунӧ, ми нуӧдім Нёбдінса витторлы сиӧм республикаса фестиваль. Сэки вӧлі миян сэтшӧм лунъяс, мый оз вӧлі лэдзны школаясас чукӧртчыны челядьыслы. Да? Кутшӧмкӧ миян сэки висьӧм вӧлі, да? Грипп, интересно. Но та вылӧ видзӧдтӧг, да, карантин, кывйыс просто вунсис. Та вылӧ видзӧдтӧг локтісны миянӧ и Кӧрткерӧс районысь, Ыджыдвидзысь, Нёбдінысь, Сыктыв районысь вообще автобус сетіс администрацияыс, ыджыд аттьӧ налы, вӧліны Кебраысь, Межадорысь и Визинысь. И вӧліны сідзжӧ миян Сыктывкарса школаясысь да колледжъясысь. Сервис да связь колледжысь и педагогическӧй колледжысь. А школаас 38-ӧд школа, да? Да, Ирина Алексеевналӧн. Вот. И вӧліны сэні и весиг карса вот колледжъясын да школаясысь дзик коми челядь. Дзик комиӧн сёрнитісны. И висьталісны лӧсьыда. Менам контактын кутшӧмкӧ материал эм, пуктывлі ме сэтчӧ. Воліс сійӧ миян фестиваль вылас Валерий Петрович Марков, воліс миян ректор Ольга Александровна, найӧ чолӧмалісны миянӧс, бур козинъяс миян вӧліны, пызансӧ ставсӧ асьныс студентъяс миянкӧд ӧттшӧтш ми вӧчимӧй и нуӧдімӧй, и миян быд группа выступайтіс. Ставыс вӧлі Нёбдінса Викторлӧн произведениеяс юргисны. И весиг «Шондібанті» йӧктім. И сэсся ӧні миян заводитчӧ регыд сессия. Но университетад ӧні вежсис велӧдчан ногыс. Тайӧс ми эськӧ уна нин сёрнитім, но век жӧ тайӧ тшупӧдъяс, но оз на, гашкӧ, бура шуам, абу на гӧгӧрвоана ставныслы, да, мый миян бакалавриат и магистратура. И тайӧ программа сертиыс миян кыдзкӧ сессияыс нюжалӧ, июль заводитчытӧдз мунӧ ставыс. И водзын кӧ практикаыс, шуам, вӧлі сессия бӧрас нин июльын, то ӧні сыӧдз июньын заводитчӧ практика, а сы бӧрын сэсся экзаменъяс. Ну вот вежсьӧмъясыс быд во мыйкӧ да мыйкӧ вежсьӧ. Бакалавриатад миян филологъяс, нёльӧд курс, филологъяс тайӧ бӧръя. Нёль во велӧдчысь, филология нырвизь нуӧдӧны, помалӧны ӧкмыс морт. Тайӧ группаыс ӧтлаын рочьяскӧд, роч филологъяс да коми. И коркӧ ми не ӧтчыд нин висьтавлім, мый миян вӧлі позянлун лӧсьӧдны торъя группа коми, но педагогическӧй нырвизьын. И ми босьтім та. Сійӧ миян педагогическӧй нырвизьыс коймӧд во нин, вот, коймӧд, мӧд да первой курс мунӧ, вит во велӧдчӧны, коми кыв да литература и английскӧй кыв велӧдысьяс петӧны. Петысьяс эз на вӧвны. Видзӧдлам на, мый артмас. Вот. Сідзжӧ миян эм магистратура. Финно-угорские языки в поликультурном пространстве. Таво кежлӧ сетӧмаӧсь сӧмын квайт места. Унаӧн нин велӧдчылісны. И именно базаыс вӧлі, подулыс, сійӧ миян водзын велӧдчысь филологъяс. А сідзжӧ и сэтӧн и международникъяс велӧдчӧны, и разные, в общем, историкъяс. Тайӧ эм позянлун дон босьттӧг, дон сеттӧг, вернее, босьтны мӧд высшее образование. Кык во колӧ велӧдчыны, и лоас выль диплом. И сэк жӧ выльмӧдны позьӧ важ тӧдӧмлунъястӧ. Ӧні дзик мӧд дисциплинаяс. И роч филология, и коми, и финно-угорскӧй филологияысь. Вот ме кора тіянӧс миянӧ воӧдчыны и пырӧдчыны. Та кындзи 8-ӧд июньын, июнь 8-ӧд лунӧ лоӧ ЕГЭ коми литератураысь. Колян во вӧлі дасьтӧма жӧ ставыс нин, и вӧліны заявлениеяс, кык заявление коми литератураысь экзаменсӧ кутны. Но эз, да, эз гижны, но сійӧ правоыс велӧдчысьяслӧн, либӧ страшнӧй кодь на первойысьтӧ, да и роч литературатӧ оз ставӧн тшӧтш бӧрйыны, шуам, вӧлі, а ӧні коми литература кытыськӧ усис, и мукӧд школаас шуӧны, а ми пӧ эг и мӧвпыштӧй та йылысь, эг пӧ и думыштӧй, вот ми сёрнитам тшӧтш велӧдысьяскӧд, да. Вот. Да, эм позянлун, ми, дерт жӧ, кутам тӧд вылын кутны, кор экзаментӧ кутам примитны, да. Но и таво эмӧсь бара кык морт, и уже шуисны, мый сдача найӧ кӧсйӧны гижны. Вот. И надейтчам, мый ставыс лоӧ лючки. И кутшӧм жӧ экзаменъяс миян? Педагогическӧй нырвизяс быдлаын эм роч кыв да обществознание. Вот. ЕГЭ сійӧ результатъяснас колӧ миян дорӧ локны. И миян ещӧ лоӧ содтӧд тест ӧтлаын коми кывйысь да коми литератураысь. Сдайтлӧны бура, но верма шуны честнӧя, мый вот медым дзик-дзик 100 балл, сэтшӧмыс, шуам, зэв шоча овлӧ. Век мыйкӧ путайтыштасны, либӧ, гашкӧ, оз тӧдны, либӧ волнуйтчӧны да. Вот. Верма подсказка татшӧм сетны. Быд во пыртам, сэтчӧ, шуам, коми газетъяс да журналъяс. Вот. Тайӧс озджык тӧдны. Ну, тайӧ нин общӧй сэтшӧм юалӧм, коді, ме думысь, быттьӧкӧ вермӧ отсавны, да, мыйкӧ кӧ он тӧд, то тайӧс тӧдӧны, а олӧ мӧдарӧджык. Да, сэсся бара жӧ точка и, да, и оборотнӧя видзӧдӧ, да, ошибкаястӧ вӧчӧны. В общем, юалӧмъястӧ миян ногысь быттьӧ и абу сьӧкыдӧсь, а олӧны на шыбыльяс. Думайта, мый колӧ повторитыштны тайӧ став торсӧ. Материалыс программа серти. Вот. Но тестовӧй форма. И ме тӧда, мый коми литература торъя нин, коми литература велӧдысьяс, шуам, оз ёна тайӧс пыртны школаын велӧдігӧн. Вот. Но бара тестыд сетӧ позянлун и содержаниесӧ тшӧтш проверитны. Вот. А миян корӧмыс сэтшӧм, корисны тест лӧсьӧдны. Первой вонас миян вӧлі изложение. Ми тӧдам, мый изложение тшӧтш быттьӧ абу сьӧкыд нуӧдны и гижны. Но и тані вӧліны тшӧтш сьӧкыдлунъяс. И дзик коми челядьыслӧн, и рочьяслӧн. Вот. Ми тшӧтш на эгӧ на велалӧй, но ме университетын уджалысьясӧс шуа, эгӧ на велалӧй дзикӧдз вот тайӧ вежсьӧмъяс дорас, мый водзын быттьӧкӧ вылынджык тшупӧдыс вӧлі, да, ӧні ведь и программаад мӧд, и челядьыслӧн сёрнитан ногыс мӧд. Вот. Но ми кыдзи вермамӧй поддерживайтам. И экзаменъяс дырйиыд, вот, шуам, и сійӧ не значит, мый подсказывайтам, а поддерживайтам. Корам миян дорӧ мунны, корам не повны. Вот. Но миян быд группаын велӧдчӧны и роч челядь. Вот. Кодкӧ комияс сэсся босьтшӧджык, кодкӧ озджык. Олӧ сідзи, мый дзик коми велӧдчысь и ыджыд балл комисьыс, но оз пыр ӧдйӧ, сы вӧсна мый обществознаниеысь ичӧт баллыс. Либӧ роч кывйысь. Тайӧ не сӧмын миянын, вот ӧні на ме вӧлі Санкт-Петербургын, сэні Карелияысь вӧліны миян ёртъяс, велӧдысьяс. И вот найӧ тшӧтш шуӧны, мый, шуам, нёль во чӧж олимпиада выигрывайтлӧма велӧдчысьыс. И Финляндияӧ путёвка сылы сетлӧмны министерствосянь, и быд ногыс поддерживайтӧмны. А поступитны налӧн карельскӧй да финскӧй кыв, филология вылӧ абу вермӧма, прӧйдитӧмны рочьяс. Местаыс налӧн куш нёль, миян 15 места. Прӧйдитӧмаӧсь рочьяс. Сы вӧсна мый налӧн ЕГЭ-ыс вылынджык мӧд, мукӧд вот экзаменсьыс. Да. Вот тайӧ проблемаыс ме первойсяньыс нин казялі и висьтавлі и вот Удораын, кор сэтчӧ ветлім коми небӧг праздник вылӧ, и школаясас тшӧтш, мый колӧ, мед не сӧмын коми кывтӧ миян аддзыны да литературатӧ тӧдісны, но и ЕГЭ-ыд мед вӧлі бура сдайтӧм. Гижӧма. Гижӧма, да, мӧд предметъясысь. Сійӧ тшӧтш миян ёна учитывайтчӧ. А сэні нинӧм нин он веж, сійӧ мунӧ таблица, сійӧ мунӧ электроннӧй сэтшӧм мыйкӧ, программа, сэтчӧ кӧ оз пыр вот сійӧ балл лыдас, и всё, просто шыбитчӧ, всё, некытчӧ сэсся он сійӧн. И ичӧт кӧ ЕГЭ-ыд, тайӧ вот, шуам, рочысь да обществознаниеысь, сідзкӧ и мукӧдлаас тоже вузъясад оз ёна тэ прӧйдитны. Мӧд дисциплинаяс вылӧ, шуам, да. Вот, так что тайӧ, конечно, колӧ дасьтысьны миян челядьыдлы быд боксянь ёна. И ми, дерт жӧ, тайӧ ме повзьӧдӧм ради, а мед тӧдінныд реальностьсӧ, да, збыль вылас кыдзи тайӧ овлӧ. Вот, и дерт жӧ, пыр на, пыр на велӧдысьяс отсасисны миянлы ёна. Ыстӧны миян дорӧ велӧдысьясӧс. И вот ми вӧлімӧ и Кӧрткерӧс районад, висьтала, и Сыктыв районад, и быдлаын сійӧ жӧ миян жӧ коми велӧдысьяс, сэтӧн кодъяс велӧдӧны вӧлі, шуӧны, эмӧсь на пӧ тайӧ коми челядьыс на. Да и сэтшӧм мусаӧсь, да и сэтшӧм лӧсьыда коминас сёрнитӧны. И ме аддзи, мый зэв полезнӧ ветлӧдлыны миянлы районъясас, мыйла разнӧй районъясысь миян челядь велӧдчӧны. И мед аддзыласны, сиктъясас ӧні зэв ичӧтӧсь классъясыс. И мукӧддырйиыс вермӧ нин кажитчыны, мый некодлы тайӧ оз ков, и косьмӧ ставыс нин, и мый быдлаын тадзи. А кор ми вот век жӧ ӧтув, да, локтам и аддзам, мый на мый эмӧсь. Эм миян коми войтырыс. Но эм кӧ тіян позянлун, юалӧй, пожалуйста, татӧн кӧ он вермӧй, гижӧй меным контактын, контактас ме эм, и сідзжӧ электроннӧй письмӧн верманныд кафедраӧ. Ми кутам вочавидзны, гашкӧ, ӧні абу. Вот тіян то эм юалӧмӧн. А ме вот думайта, чайта, тані Елена Васильевна колӧ, наверно, содтыны, висьтавны содтӧд балъяс йывсьыд, да? Да, сійӧс ми вӧзъям и. Тайӧс и миян ӧні кор бӧръя совещаниеыс вӧлі, Наталья Владимировна Якимова шуис, мый министерство шыӧдчӧма университет дорӧ, мед эськӧ пыртны колана документӧ. Да, колана. Эм сэтшӧм правила приёма, да. А вот содтӧд балъяс налы, коді сдайтӧ коми литератураысь бура экзамен. Тайӧ ӧтикӧ, а мӧдкӧ, нӧшта на и республика тшупӧда конкурсъясын кӧ вермысьӧн лоис, тайӧ тоже сетӧ содтӧд балл. Вот, гашкӧ, кутшӧмакӧ отсалас бара жӧ. Да, конечно. Мед эськӧ тайӧ лоас. Шыӧдчылім жӧ важӧн нин, да, тайӧн. Вот. Зэв бур, мый министерство шыӧдчис. Министерство нин тайӧ шуис, да, и ме чайта, мый тайӧ миян всё-таки пыртасны, и бӧрйыны, дерт, коми кыв, литература экзаменъяс колӧ. Миян гӧгӧрвоана, кывйыс помасьӧ ӧкмысӧд классын, но литератураысь сдайтам, да, 11-ӧд классын. Гашкӧ. Этша школаын нин, дерт, велӧдӧны 11-ӧд классӧдз, но век жӧ татшӧм школаясыс эмӧсь, татшӧм челядьыс эмӧсь, и вот ставнымлы колӧ ӧтлаын тайӧс вӧчны. Но сейчас, Татьяна Владимировна, ещё, вот шуам, но ЕГЭ-сьыд ӧні мӧд во вылӧ кӧ кутан мӧвпавны, шуам, сэні вот Нина Куратовалӧн творчество, Иван Тороповлӧн, Каллистрат Жаковлӧн, Геннадий Юшковлӧн, вот найӧс пыртамӧй, кодӧс бурджыка и быд во пӧшти велӧдісны. Вот, либӧ некымын во хотя бы, медым зумыда нин тайӧ пырис. Да, дерт жӧ, Тима Венин, да, Нёбдінса Виктор. Вот. Сэтшӧм мед пырисны вот подулыс, коми литератураыслӧн подулыс. Вот. И ӧнияджык литератураыс. Но ме бара тӧда, мый дзик бӧръя кадся литературасӧ оз удитны жӧ велӧдны. Оз удитны, шуам, вот, 90-ӧд вояссянь, да мый да, этша кад коли ли мый ли сы вылӧ, и тайӧн ми татшӧм юалӧмъяссӧ ог жӧ на пыртӧй, а вот висьталі, кодъяс классикъяс, да, кодъяслы зумыда велӧдам школаын, дерт, на серти ЕГЭ-ыс. Вот сэні асьныд видзӧдлінныд нин, эмӧсь юалӧмъяс. И анализируйтны, и корсьны художественнӧй средствояс индыны, да. Вот сэтшӧм, мый вылын уджаламӧй классад, сэтшӧм юалӧмъяс эм. Просто мӧдджык формаын. Вот. Но ӧні... Ну, лоасны кӧ юалӧмъяс, наверно, позяс Елена Васильевналы сетны. А вот ме татчӧ нӧшта кӧсъя содтыны, вот Елена Васильевна кӧ шуӧ, мый 11-ӧд классын коми литературасӧ бӧрйӧмаӧсь кык морт, и кутасны на сдайтны. Да. Ме кыдз помнита, 8-ӧд лунӧ, да, июнь 8-ӧд лунӧ. То коми кывйысь экзамен лои нин гижӧма. Гижӧма и видлалӧма. Бӧръя здукӧдзыс талун ме пукалі, мыйла ещӧ дзик помӧдзыс эг лэччы тайӧ кабинетас, пыр виччыси, потому что РИЦОКО-сянь кыкысь кымын звонитісны, шуисны, мый да, экзамен кывкӧртӧдъяс вӧчӧма, но найӧс медводз утверждайтӧны министерствоын. Министерствосьыс, налӧн веськӧдлысьыс локны эз удит, кывсӧ эз удит сетны, сы вӧсна ме тіянлы пока тайӧ кывкӧртӧдъяссӧ висьтавны тшӧтш ог вермы, кӧсйи, шуам, в целом серпассӧ петкӧдлыны да, но тӧда, мый 90 удж вӧлі чужан коми кывйысь и 202 абу чужан коми кывйысь. Тайӧ ставнас артмӧ пӧшти 300 гӧгӧр, кольӧма вӧлі 200 удж. 202, таво пӧшти 300. Мукӧд регионас, то есть, да, гӧгӧрвоана, да, мый миян коми кывйысь экзамен ёна содӧма. Но шуны кӧ, кыдз, мыйкӧ, значит, эксперт, да, в целом гижӧмаӧсь ичӧтика слабджыка кольӧм вося дорысь. Вот. Но кыдз сӧмын кывкӧртӧдъяс лоӧны, анализ ми ӧні тшӧтш вӧчам, то ме чайта, мый ми арнас нуӧдам нӧшта да, Ирина Васильевна, либӧ сентябрь, либӧ октябрын ми нуӧдам бара РМО, и сэки ме тіянлы стӧча висьтала, мый артмӧ экзамен гижӧгӧн, мый озджык артмӧ, мый вылын колӧ водзӧ уджавны, мый ӧні миян дась. Унаӧн босьтісны экзамен кежлӧ дасьтысян сборникъяс, гашкӧ, сійӧ мыйтакӧ отсаліс, уна бур кыв тоже вӧлі шуӧма велӧдысьяслӧн аттьӧ налы, коді вот ӧтикӧн шыӧдчис миян дорӧ. Вот, ме чайта, мый мӧд во вылӧ ми татшӧм сборниксӧ дасьтам ещӧ ӧтикӧс, мед вӧлі унджык вариант, мед вермисны унджыка и лӧсьыдджыка дасьтысьны экзамен кежлӧ. Вот, но позьӧ шуны, мый в целом экзаменсӧ гижисны бура. Пятьыс бара жӧ уна кодь, но таво эм кымынкӧ два. Кольӧм во дваыс миян эз вӧв, таво эм, да, кык кымын два эм. Карса школаыс. Тӧдны ог тӧдӧй, потому что ставыс сэні номера, ставыс сэні пӧдса, тупкӧдса, да. Но сійӧ, значит, бӧрынджык. Кыдзи кутасны водзӧ велӧдны коми кыв кыдз государственнӧй? Но тані мый колӧ шуны. Наверное, велӧдан ногыс кыдз государственнӧй кыв велӧдӧм оз вежсьы. Вежсьӧ сӧмын час лыдыс, да, гӧгӧрвоана, мый кутшӧмкӧ школаын колисны 2 час, кутшӧмкӧ школаясын 1 час ӧтчинтісны. Вот, но лоӧ быть ковмас петны сійӧ результат вылас, кодӧс миян индӧма, шуам, ӧнія программаын, кодӧс, тӧданныд, унаысь вӧлі та йылысь висьталӧма, видлалӧма не сӧмын республика тшупӧдын, но и федерация тшупӧдын, и найӧ миян ӧні федеральнӧй реестрын, да, но сійӧ 2 часа программа. Гашкӧ, сетас министерство сэтшӧм удж, медым дасьтыны 1 часа программа. Вермас лоны татшӧм тор воас, да. Тшӧктасны, но кыдз шуласны, вӧчам ми 1 часа программа, и сэні лоасны мӧдджык результатъяс, конечно. И, гашкӧ, да, требованиеяс этшаджык, и сы вӧсна тіянлы мыйкӧ кокньыдджык лоас. Ну, гӧгӧрвоана, мый 1 часа программа дорӧ сразу 1 часа учебник оз ло. Конечно. Вот. Ковмас тіянлы кыдз велӧдысьяслы, кыдз практикъяслы бара жӧ аслыныд думайтны, мӧвпавны. И ме чайта, мый ӧнія тайӧ ситуация ӧдзис миян вӧлі кутшӧмкӧ ӧткымын школаын 1 час коми кывйысь, и найӧ сійӧ жӧ миян программа подулас вӧчисны 1 часа программа, и сійӧ жӧ учебникъяснас уджалісны. Ме чайта, мый петан туйыс эм. Позяс вӧчны, позяс уджавны, эмсьыс дженьдӧдны позяс. Ковмас аддзыны. Миянлы вӧзйӧны выль предмет краеведение. Эм ещӧ учебник методическая литература. Ну, наверное, да, краеведение ӧні миян шуӧны курс мӧд ногӧнджык, край, в котором я живу. Збыльысь вылӧ программаыс эм. И эмӧсь нин весиг лыддьысян небӧгъяс тайӧ программа сертиыс вӧчӧма, но найӧ йӧзӧдтӧмаӧсь на пока. Талунъя лун вылӧ абу йӧзӧдӧма. Вот. Да, лоас электронный вариант, ме чайта, мый министерство шуӧм кӧ лоас, сетасны, но, наверное, колӧ шуны, мый дасьтынысӧ дасьтӧны. Вот, но удитасны, шуам, сентябрь кежлӧ тайӧс йӧзӧдны, шуны пока ог вермы висьтавны. Вот. Но эм программа рукописьын, лыддьысян небӧгъясыс эмӧсь, найӧс апробируйтӧма, сійӧ зэв бур, эм миян положительнӧй рецензия, положительнӧй экспертиза. Вот, сы вӧсна, в принципе, рукописьыс дась, сӧмын колис йӧзӧдны сійӧс, да. Методическӧй литератураыс тшӧтш эм, и та вылӧ миян сайт вылын, институт сайт вылын эм миян вкладка Центр развития, лаборатория развития этнокультурного образования. И сэні эм, значит, пытшкас, ме ог тӧд, ӧні кӧ ме петкӧдла, гашкӧ, позяс пырны, аддзанныд. Эм форма заявки, и ті верманныд, сэтӧні ыджыд кодь перечень сетӧма, уджалан тетрадьяс вермат закажитны, верманныд вот тайӧ курссьыс программа, шуам, методическӧй пособиеяс тшӧтш корны. Но найӧс миян институт кутас йӧзӧдны стӧч сы мында, мыйта лоӧ тіян индӧма заявкаын. Ӧтик ми сэтшӧм, кыдз шуласны, поток лэдзим нин, чукӧртім заявкаяс, йӧзӧдім, вузалім, ӧні сентябрь кежлӧ ми чукӧртам выльысь. Сы вӧсна вот ті верманныд босьтны сійӧ заявкасӧ, ӧні содіс сэні списокыс, унджыктор лои дасьтӧма, унджыктор лои вӧзйӧма, гижӧй, бӧрйӧй, индӧй ассьыныд даннӧйяснытӧ, и кыдз сӧмын лоӧ дась, ми тіян вылӧ петам, гижам либӧ звӧнитам. Да, вот, наверное, колӧ видлыны. Петкӧдлыны. Петкӧдлыны, но. тшӧтш. Так. Миян сайт вылӧ медводз колӧ петны, Коми республиканский институт развития образования. Ме, ёртъяс, ог тӧд, ті сэні аддзанныд или он-а, но ме вот петкӧдла. Так, тані эм миян, сейчас ме на экран сӧчтӧта. Эм сопровождение системы образования, вкладка. Медшӧр лист бок вылас. Сы пытшкын эм общее образование. Общее образование пытшкас эм этнокультурное образование. Этнокультурное образованиелӧн тані миян эм вкладкаяс. Кутшӧм ми конференция, форумъяс нуӧдам, мый миян публикуйтӧма, кутшӧм эмӧсь конкурсъяс, кутшӧм эмӧсь кимъяс и кутшӧм эмӧсь сайтъяс коми кыв велӧдысьяслӧн. И вот наши публикации вкладка вылас кӧ личканныд, тані эм заявка на этнокультурную литературу. Тані эм став программаыс, кодӧс миян дасьтӧма и коді миян реестр вылын. Татчӧ ми пуктам сійӧ небӧгъяссӧ, кодъяс миян неважӧн петісны, выль петасъяс. Вот. И вот, значит, тані жӧ эм вордовский документ, заявка. Ті тайӧ заявкасӧ верманныд распечатайтны, индавны сыны, кымын экземпляр тіянлы колӧ, и ыстыны миянлы PDF, шуласны, скан вариант заявкаыслысь, и ми найӧс пыртам ӧчередӧ. Так. Сыысь вештысьӧ общеобразовательнӧй учреждение. А коді кыдзи, коді кыдзи, да. То есть мукӧдыс вештысьӧны асьныс, чукӧртӧны бать-мамыслысь уджалан тетрадьяс вылӧ сьӧм. Кодкӧ аддзӧны петан туйӧ, мунтӧ школаас, то есть быдӧнлӧн ас могыс. Коді кыдзи. Коді бать-мам тшӧтш вештӧ, коді велӧдысьыс ньӧбӧ, кӧнкӧ школаас отсалӧ, кӧнкӧ и управлениеыс на отсалӧ. То есть вӧлі миян ӧти школа, кӧні ми весиг договор заключайтім, и налӧн вӧлі как юрлицокӧд ньӧбӧмыс, небӧгъяссӧ ньӧбӧмыс. Доныс гижӧмсӧ, да? Донсӧ гижӧма, да, индалӧма. Так, кутшӧм классъясын кутас велӧдны краеведение урок? Ну, вот конкретно тайӧ, кодӧс курссӧ ме тіянлы висьталі, тайӧ медводдзасянь нёльӧдӧдз, тайӧ ичӧт классъяслы. Шӧр школалы миян дасьтӧма «История и культура Коми края» программа и «Природа и хозяйство Коми края», Республики Коми. То есть вот кык татшӧм программа эм, но колӧ шуны, мый кыкнан программаыс йӧзӧдтӧм, кыкнан жӧ рукописьын сӧмын на пока, тшӧтш эм положительнӧй экспертиза, но вот бара жӧ министерство ӧні видлалӧ как раз и юалӧмсӧ йӧзӧдӧм йылысь. Йӧзӧдӧм йылысь. «История и культура Коми края» миян дасьтісны Таскаева Алла Александровна и Остапов Николай Вениаминович. А «Природа и хозяйство Республики Коми» миян дасьтіс Лянцевич Владимир Михайлович. Ну, сразу юалӧм, литература. Да, литература РК. Татшӧм нӧшта курс бӧрйӧны, да, вӧзйӧны бӧрйӧм вылӧ. «Литература Республики Коми». Тані тоже миян кык тшупӧд. Начальнӧй школа. Начальнӧй школалы миян программаыс петліс, коді 2007-ӧд воын, сійӧ программаыс, гашкӧ, тіян школаясын эм, гӧгӧрвоана, сійӧ стандартлы оз лӧсяв. Литературное чтение. Литературное чтение. Да. Эг сідзи шу, да? Литературное чтение. Токарева Наталья Николаевналӧн. Тані, значит, программаыс, коді петліс 2007-ӧд воын. Программаыс дзоньнас шусьӧ «Литература РК», но сійӧ и начальнӧйлы, шӧр школалы, и среднӧй школалы. Куимнан тшупӧдыс сэні эм. Но сійӧ 2007-ӧд вося, гӧгӧрвоана, мый стандартлы оз лӧсяв. Ми сійӧ программасӧ ӧні выльмӧдім. Начальнӧй школаяслы дзик эм выль программа. Программаыс бара жӧ в рукописи. Ӧні мӧвпалӧны йӧзӧдны. Да, сійӧс ті аддзинныд. Кыдзи эксперт ме гижи сы вылӧ. Да, вот как раз лоас миян экспертнӧй совет. Программаыс бур, да. Вот Елена Васильевна нин кыдзи эксперт висьталӧ, мый программаыс бур и бур отзывъяс миян сы вылӧ эм. Ӧні, значит, экспертнӧй совет пыр ми сійӧс лэдзам, и ме чайта, мый сійӧс йӧзӧдасны, школаясад ыстасны. Начальнӧй. Сы серти миян эм литературное чтение, хрестоматия. Лыддьысян небӧгъяс, книга для чтения. Нёльнан классыс эм: первой, второй, третий, четвёртый. 13-ӧд вося. Сійӧ петліс 8000 тиражӧн. Ме тӧда, мый пӧшти уна, быд школаын, гашкӧ, абу, но уна школаын сійӧ эм. Пятый, девятый классъяс. Пятый, девятый классъяс. Тані миян программаыс абу выльмӧдӧма на, став вылын уджалӧны авторъяс. Хрестоматияыс миян эм сӧмын йӧзӧдӧма витӧд класслы, квайтӧд, сизимӧд, кӧкъямысӧд, ӧкмысӧд, миян нёльнаныс в рукописи, бара жӧ ӧні мӧвпалӧны лэдзӧм йылысь. Но найӧ важ программа серти. Но содержаниеыс коляс важыс, да, но программасӧ ми результатъяссӧ ставсӧ сійӧс вот ӧні выльмӧдӧны. Виды деятельности, результаты, но текстъяссӧ, ме чайта, мый всё равно колясны сійӧс. Вӧлі шуӧма, мый содержаниесӧ колясны сійӧс, да. Структура программасӧ. Да, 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 да. Сы вӧсна мый зэв уна вӧлі удж пуктӧма, вот, ёртъяс, ме тайӧс, наверно, унаысь висьтавлі тіянлы и курсъяс дырйи, и пыр, да, мый вот уна воӧн унатор вӧчӧма, унатор вӧлі куйлӧ, да, Елена Васильевна, ставыс вӧлі уна папка куйлӧ. Да, вӧлі кӧ аскадӧ лэдзӧма, гашкӧ бы, ӧні тайӧ юалӧмыс эз сувт, и ставыс бы тіян вӧлі, и ті бы спокойнӧя босьтӧд и велӧдтӧд, да. Но талунъя лун вылӧ вот миян ставыс дась, но ӧні, наверно, сьӧмӧ пуксьӧ тайӧ. Но ме чайта, мый тайӧ могыс нин министерстволӧн, миян республикалӧн. Татьяна, да, ме кӧсъя юалӧм. Татьяна Владимировна, и миян вот ёртъяс, кодъяс экран саяс, да, миянысь. Миян татшӧм юалӧм, вот вӧлі шуӧны, мый май помын должен лоны курсъяс. Да. Сэсся курсъяс эз лоны. Да. И вот меным шуисны, мый сы вӧсна кӧсйысьыс абу, либӧ кӧсйысьыс зэв этша. И вот ме велӧдысьяслысь и кӧсъя юавны. Мыйла нӧ локтӧй, да? Мыйла збыльысь эз ло, сы вӧсна мый во помас тшӧтш позьӧ велӧдчыштны, медым кутшӧмкӧ идеяяс вӧліны и бур мотивация мӧд восӧ заводитны, да, вот кыдзкӧ. И вот тайӧ миян юалӧмыс велӧдысьяс дорӧ. Збыльысь кӧ найӧ эз кӧсйыны, либӧ эз налы юӧртны, гашкӧ. Мед эськӧ кыдзкӧ тайӧс пасъясны. Мед ме эськӧ тӧдмалі, мыйла тійӧ нӧ локтӧй, да? То есть медводз вӧліны локтны кӧсйысьяс, а сэсся, шуам, бӧръя кадас кодъяскӧд кажитчисны, но в целом группаыс вӧлі ичӧт, конечно. И эз нуӧдны. Да, и эз нуӧдны. Вот, мыйын помкаыс, да, Елена Васильевна? Мыйын помкаыс, вот, миянлы, пожалуйста, вочавидзӧй. Вот. А тані юалӧны, лоасны курсъяс, переподготовка коми кыв велӧдысьяслы, кодъяс велӧдісны как абу чужан кыв. Как абу чужан кыв. То есть велӧдісны как государственный, и ӧні кутанныд велӧдны как родной, да? Правильно, да? Да, татшӧм переподготовка курсъясыс лоасны быть, но тіянлы колӧ гижны заявление. Да, конечно. Да, тайӧ абу проблема, и тайӧ зэв лӧсьыда позьӧ ставсӧ котыртны и вӧчны. Лоины кӧ тіян школаын чужан коми кыв велӧдысьяс, тайӧ нин ми вӧчам, и тайӧ нин ми тіянлы отсалам. И вот нӧшта шуӧны миянлы, вот ми пыр велӧдім государственнӧй кыв, а вдруг миян бӧрйисны чужан коми кыв. Но миян, шуас, и учебникыс абу, и ми ог вермӧй налысь заявление босьтны. Ни в коем случае татшӧм торсӧ вӧчны оз ков, ёртъяс. Тайӧ абу тіян мог. Корисны чужан коми кыв, ті гижӧй заявка, сетӧй управление, да управление сетӧ водзӧ министерстволы, ваясны тіянлы учебник, ваясны тіянлы программа и уджалан пособиеяс. И тайӧ уджсӧ, конечно, тіянлы ковмас котыртны. Но мый курсъяс вылӧ волыны, гашкӧ, кутшӧмкӧ тӧдӧмлунъясын ті ассьыныд джудждӧдны, да, тайӧ котыртасны, вӧчасны. Позьӧ переподготовка, позьӧ и просто курсы повышения квалификации, гашкӧ, кутшӧмкӧ дистанционнӧй, но ме чайта, мый воланныд кӧ да ловйӧн тані сёрнитыштам, да, то сійӧ, конечно, ыджыдджык результат сетӧ, да. Чужан кыв серти видзӧдлы, менам быд параллельӧн эм ӧти да куим морт, кодъяс бӧрйисны коми кыв кыдз чужан кыв. Сетісны сы вылӧ программасӧ, мед реализуйтны, меным 2 час. Ӧти часыс шусьӧ чужан кыв коми кыв, мӧдыс чужан коми литература. Кутшӧм миян эм сы вылӧ программаыс, вообще реально ли 2 часӧн сетны мортлы чужан кыв? Кор роч кыв велӧдӧны чуть ли не 7 час. Вот что за чужан кыв? По названию. Но миян, сійӧн 2 чассӧ сетісны только кыв вылас? Чужан кыв и литература. Литература. А, но сійӧ, конечно, да. Сійӧ позьӧ. Миян ӧні чужан коми кыв да литература в сумме петӧ 5 час. Вот. То есть витӧд классын миян. Так, ме ещӧ и флешкаыс на вунӧтчи. Предметсӧ просто вежӧны, а тэчассӧ и лыдсӧ, объёмсӧ. Ӧти час. Ӧти час чужан кыв, мӧдыс литература. Мый ми должны там. Ми сійӧ шуам, просто нимсӧ вежӧны, а пытшкӧс тіяс так, подходыс. Ме кылі, ме гӧгӧрвоана сідзи, мый кутам уджавны кыдзи канму кыв велӧдӧм программа серти, кӧні вӧлі гижӧма 2 час вылӧ, но мӧда шусьыны чужан кыв, но мый сійӧ татшӧмыс вообще-то. Да, ылӧдчӧм просто, да. Но вот ме эськӧ, да, гӧгӧрвоана жӧ, да. Мый ми вермам, мый миян, ми вот ӧні висьталі, та ёртъяс вӧлі, вот сёрнитісны велӧдысьяс вӧліны тшӧтш, да. Ми гӧгӧрвоим, мый ми сэтшӧм ыджыд воськов нин вӧчлім, мый коми кыв да литература велӧдӧмас и коми кыдз государственнӧй велӧдӧмас, да, и миян учебникъясын вот сійӧ, кыдз шуӧны, линия, да, ну, линия, да, мый да, вӧлі ставыс пуктӧма, и вӧчӧма и программа, ведь мукӧд регионас вообще тайӧ абу. Вообще абу, и мукӧд регионас начальнӧй классъясас велӧдӧны рочӧн чужан кывсӧ. Рочӧн чужан кывсӧ велӧдӧны, а ми ведь сы ыджда тор нин вӧчлім, мый. Вот тадзи кӧ миян вот кутас лоны, мый ӧні творитчӧ, и ми лэччам сійӧ жӧ тшупӧдас. Да, мый вӧлі найӧ тадзи миян, и сійӧ ӧдйӧ сійӧ лоас. И видзӧдлы ещӧ, например, сизимӧд классын, менам классысь куимӧн бӧрйисны коми кыв чужан кыв. Сизимӧд классын, кор найӧ велӧдісны квайт во канму кыв. Кыдзи ме кута уджавны? Менам кӧкъямысӧд класс бӧрйис. Да, тайӧ юалӧмсӧ тоже. Тайӧ юалӧмсӧ бӧръя министерскӧй совещание дырйи, совещаниеыс муніс тані, дерт, но шуам, тані вӧлі Наталья Владимировна, и дзик жӧ тайӧ юалӧмсӧ вӧлі сетӧма. Вот менам, шуас, классын, нёльӧд классын, да, первойсянь коймӧдӧдз ми велӧдім государственнӧй кыв, нёльӧдын менам бӧрйис сійӧ кыв. Ми жӧ сійӧс ог вермы другӧн вуджӧдны. Ми сӧмын вермам пыртны, шуас, медводдза классянь, да, кутшӧмкӧ тшупӧдсянь, да. Но миян Наталья Владимировна, значит, шуис, миян закон оз сэтшӧм оз запрещайт, но рочӧн кӧ шуны, да, оз торк, бӧрйис кӧ кагаыс коми кыв, чужан коми кыв, то сійӧс ті верманныд, и не то что верманныд, сійӧс долженӧсь сылысь кӧсйӧмсӧ пӧртны, да, гӧгӧрвоана, мый та вылӧ ковмас тіянлы содтӧд кад, содтӧд вын и содтӧд сям, медым тіянлы тайӧ вояссӧ, вот тіян артмӧ кымынӧдӧдз, сизимӧд классӧдз, да, квайт восӧ компенсируйтны, то есть сійӧс, да? Ӧти часӧн. Ӧти часӧн. Да, то есть вот тайӧ велӧдысьлӧн. Тайӧ зэв колӧ сувтны вӧчны на уровень. Вот босьті ме кыкӧд класс, да, и ме сійӧс кыпӧда кыдз чужан кыв комисӧ, но кыпӧда сідз, кыдз колӧ, а не сідз, мый ме ӧні гудрасьӧ. Ме тайӧ вын эм ставсӧ сюя сэтчӧ. А кагаыс мый мынам сэтчӧ? Кӧкъямысӧд классын, сизимӧдын. Ме кыдз велӧдысь, мый верма Нет, ёртъяс, эм жӧ возрастнӧй психология. Кагаыс лоас позьтӧдны сымында информация. Да. Сійӧ жӧ методикаыс противоречитӧ. Но вот чужан коми кывйӧн сійӧ сёрнитӧ, мыйла сійӧ грамматика содтӧд, сійӧ кӧ сэтшӧма сёрнитӧ комиӧн. Нет, Татьяна Владимировна, миян жӧ студентъяс локтӧны жӧ, найӧ сёрнитӧны, но гижӧны жӧ зэв уна. Налӧн жӧ сёрнитан мыйкӧ. Конечно, разговор. Оз, сійӧ ставыс диалектнӧй, сійӧ мунӧ сэсся кыдзи ошибка. Зэв ёна экайтан, зэв ёна содтысянсӧ. Да, дзик мӧд пӧлӧс, дзик мӧд пӧлӧс, да, да. Литературнӧй коми кывсьыс, наверно. Налӧн уже сійӧ вунӧн, и мый сійӧ, кутшӧм грамматическӧй уджъяс вӧліны, найӧ орсьлісны, найӧ орсьлісны. Суффиксъяссӧ гижӧны торйӧн. Ну, сійӧ тыдовтчӧ, сійӧ экзамен уджъяс проверитігӧн, олимпиада уджъяс видлалігӧн, сійӧ тыдавӧ. Да, но кагаыс лоас позь сы ыджда информациясӧ. Алексей Николаевич, вопросик. Челядь, кодъяс бӧрйисны коми кыдзи чужан кыв карын. Тайӧ алмаз, сідз тіянлы, конечно, бриллиант. Мед найӧ шуны-то лӧсьыд, оз на тӧдыштны грамматикасӧ, да, то велӧдысьлӧн могыс гӧгӧрвоны ситуациясӧ, кагаыслы. Да, конечно. И велӧдны сійӧс сідзи, медым сійӧ асьсӧ эз кыв увтыртны. Ведь миянлысь сейчас требуют, мы должны, ми же должны контрольнӧй, сизим класса контрольнӧй, велӧдчысь медся бура кутас велӧдчыны, кутанныд кӧ оценка мышӧдны, да? Оценка, критерий оценивания. Ми ӧні, ёртъяс, пыр кӧсъям, мед миян вӧлі кыдз позьӧ унджык коми кыв. И ми тані бара жӧ вӧчам проблема. Но давайте кутшӧмкӧ ногӧн кутам корсьны, кокньӧдам родной программасӧ. Кутшӧмкӧ ногӧн мыйкӧ керны. Но а мый нӧ лучше сійӧ оз-ӧ мый сійӧс позьӧ вӧчны? Позьӧ вӧчны. Ме думайта, сійӧ абу проблема. Действительно, лоины кӧ роч школаясын коми кыв велӧдысьяс бӧрйисны. Сійӧ зэв бур. И колӧ миянлы ӧні ставсӧ вӧчны, медбы эськӧ мӧд во унджыкӧн на бӧрйисны чужан коми кыв. Кыдз тэ сійӧс вӧчан, да, ӧти во тэ кыдз тэ сійӧс сюян, Воддза классын мы должны были. Вот, тайӧ. Просто тані сейчас просто сӧмын тійӧ велӧдысьяс, остальнӧйяс оз кӧсйӧ тонкостьяссӧ гӧгӧрвоны. Но ми сійӧ локтім, ми тӧдмам, мед кӧні водзӧ. Дзик жӧ сійӧ ситуацияыс лоас и государственнӧй коми кывтӧ велӧдігӧн. Ӧні тіян зэв конкретнӧй сёрни лоӧ. Да, кор 2 часысь вӧчисны 1 час, и тоже колӧ небзьӧдны программасӧ, результатъяссӧ, корӧмъяссӧ. Сідзи жӧ и чужан коми кывйысь. Да, сиктын ӧти корӧмъяс, но карлы лоас мӧдджык. Вот и всё. Алексей Николаевич, могу пожалуйста? Лоӧ коми как государственнӧй. Сідзкӧ колӧ республика пасьтала лӧсьӧдны сэтшӧм бур чукӧр, мед ми удалім ӧтлаын. Да, вот сійӧ колӧ пусьыны ӧтлаын, а не торйӧн. Марина Ивановна, вот тайӧ зэв бур предложение, да. Вот, то есть ӧтувтчыны, бӧрйыны творческӧй команда и ӧтув вӧчны. Вот тайӧ миян могыс тоже. Ме, значит, тайӧс гижыштам, ну? Да, менам сэтшӧм предложение гижӧма. Так, Алексей Николаевич миян локтіс, Рассыхаев миян дорӧ, ме тоже аттьӧала, мый сійӧ век аддзӧ кад и век миян дорӧ локтӧ, уджыс тшӧтш зэв уна. Но, Алексей Николаевич, вот ті висьтыштӧй миянлы, пожалуйста, ме тӧда, мый ті карса школаясӧ петалінныд, ті сёрнитінныд бать-мамкӧд, гашкӧ, велӧдысьяскӧд, да? Кутшӧмкӧ ногӧн ышӧдінныд, медым эськӧ бӧрйисны коми кывсӧ, сійӧ мониторингсӧ нуӧдтӧдз. Ӧні, гашкӧ, нин лои нуӧдӧма. И эм нин кутшӧмкӧ серпас, и кывкӧртӧдъяс нин вӧчӧма. Но миян та вылын став уджыс тайӧ эз сув, и миянлы колӧ водзӧ и уджавны, и мӧд во, гашкӧ, бара на кутшӧмкӧ ногӧн ышӧдны, медым эськӧ коми кывсӧ, предметсӧ бӧрйисны. Ме чайта, мый всё равно сійӧ сідзи лоас. Алексей Николаевич, тіянлы кыв. Бур лун. Збыльвылын миян майыс помасис нин. Тайӧ кадӧдзыс школаясын вӧлі нуӧдӧма анкетирование. Бать-мамъясыс чукӧртісны заявление, кӧні корисны висьтавны, кутшӧм кыв лоӧ кагаыслы чужан кывйӧн, да? И сы серти сэсся вӧлі вӧзйӧны велӧдны коми кывсӧ. Бӧръянныд кӧ коми кыдзи чужан кыв, сэки велӧданныд тайӧ предметсӧ, вот, бӧръянныд кӧ чужан кывнас роч, ті велӧданныд коми кывсӧ кыдзи государственнӧй программа серти. Вот, и весиг бать-мамлӧн собрание вылӧ кор ми ветлӧдлім, вот, кыпаліс сэтшӧм вот юалӧмъяс, вот, мыйла эськӧ колӧ коми кывсӧ велӧдны. Дерт, ми ас костын тшӧтш сёрнитім, лӧсьӧдыштім неыджыд рекомендацияяс, кыдзи эськӧ позьӧ сёрнитны татшӧм бать-мамыскӧд. Но весиг абу бать-мамыскӧд, и, шуам, асьныд казяланныд, ывла вывті мунігӧн вермасны та йылысь сёрнитны и веськыда юавны, да, а мыйла так коми кывйыс колӧ, мыйла колӧ бӧрйыны коми кыв кыдзи предмет велӧдны. Вот. И ӧтуввезйын асьныд казяланныд, вот татшӧм сёрниясыс уна во чӧж кыпалісны, таво, гашкӧ, эзджык сэтшӧм ёна, вот колян вояс ёна сэтшӧмыс кыпалісны. Менам, дерт, дзик универсальнӧй рекомендацияяс абуӧсь. Сёрнитім уна йӧзкӧд, вот, кутшӧмкӧ татшӧм медшӧр вӧзйӧмъяссӧ ми чукӧртім. Та йылысь ме кӧсъя талун и висьталыштны, гашкӧ, тіянлы тайӧ ковмас. Кор кутанныд сёрнитны и мукӧд велӧдысьыскӧд, бать-мамыскӧд, школаса директоръясыскӧд, вот, тайӧс вайӧдны тӧд выланыс. Босьтчам, вот, бӧръя талун мый татӧні сёрнитісны нин. Вот висьталісны сы йылысь, мый эм вариативнӧй юкӧна сэтшӧм предметъяс, кыдзи Коми Республикалӧн литература, да? И зэв бура висьталісны сы йылысь, мый эм уджтас, программа, а учебник абу. Вот, тайӧ ӧтикӧ, да? Вот, сэсся тайӧ сэтшӧм учебнӧй предмет, коді оз лӧсяв, абу ФГОС серти, да? Абу выльмӧдӧм учебник. Вот. И тайӧ, ме чайта, лоас медшӧрӧн, кор кутасны бать-мамыс школаясын юасьны. Вот мыйла миянлы колӧ бӧрйыны коми кыдзи государственнӧй. Вот тані вот, ну, сёрнитам сійӧ челядь йывсьыс, сійӧ бать-мам йывсьыс, кодъяслы комиыс абу чужан кыв, да, кодъяс бӧрйӧны чужан кыв пыдди роч кыв, и налы колӧ вариативнӧй юкӧнсьыс бӧрйыны либӧ коми кыдзи государственнӧй предмет, либӧ Коми Республикалӧн литература, сійӧ роч кыв вылын, краеведение, вот тані висьталісны мӧд ним улын, да, история да культура. Вот. И вот медшӧрыс бать-мамыслы колӧ висьтавны, мый коми кывйысь став учебникыс эм, литератураыс эм, педагогъяс эмӧсь. дасьтӧма ставыс, мый колӧ, медым тыр бура велӧдны тайӧ предметсӧ. А бӧръясны кӧ найӧ мукӧд предметъяс, шуам, тайӧ жӧ краеведениесӧ, восьтасны литературасӧ, учебник абу, программа кӧнкӧ. Чайтанныд, куим тӧлысьӧн кутасны тайӧс йӧзӧдны ӧдйӧ? Ме чайта, оз. То есть там и учебникъяс куйлісны 10 воясӧн, программаяс куйлісны 10 воясӧн, и кутшӧмкӧ куим тӧлысьӧн кӧсйӧны йӧзӧдны уна-уна во чӧж тайӧ литература, тайӧ став учебниксӧ. Ме ог тӧд, тайӧ мыйӧн колӧ лоны, вот, медым тайӧ ставсӧ зэв ӧдйӧ лэдзны. Вот. Но тӧдам мӧд ситуацияс, кор школаса директоръясӧс штраф медводз мый керӧны, а сэсся кыскӧны уголовнӧй делӧ сыысь, мый налӧн челядьлы оз сетны учебникъяс, велӧдчан учебникъяс. Вот. И ӧні сентябрь 1-ӧд лунӧ, вот, вермас лоны сэтшӧм ситуация. Вот бать-мамыс бӧрйисны, шуам, кутшӧмкӧ предмет, локтасны велӧдчыны, велӧдысьыс абу дась, учебникъяс сылӧн абу, бать-мам кытчӧ кутасны шыӧдчыны? Директор дорӧ, а сэсся прокуратураӧ. Штрафуйтны коді кутасны? Директорӧс медводз. Медводз штраф, сэсся делӧ. Вот, та вӧсна, вот, тайӧ, чайта, мый медшӧрыс, мый колӧ вайӧдны бать-мамыслы и мукӧдыслы. Медым найӧ тӧдісны. Тайӧ ӧтикӧ, да. Ну, дерт, сёрнитӧны уна сыысь, вот, мыйла эськӧ вот коми кывсӧ колӧ тӧдны. Коми йӧзлы, дерт, тані колӧ зэв бура висьтавны, мый тайӧ налӧн чужан кыв. Быд бать-мамлӧн ӧні ас водзас сэтшӧм мог колӧ пуктыны, медым чужан кывсӧ, коді мый найӧ тӧдӧны, налы колӧ сетны асланыс челядьыслы. Этша кагаыскӧд сӧмын сёрнитны. Сёрнитан кыв сійӧ торъялӧ письменнӧй кывсянь, литературнӧйсянь. Коми кывйыслӧн эм письменность 600 воысь унджык нин. Коркӧ гижисны анбурӧн, Стефан мый лӧсьӧдліс. Сэсся мӧд пӧлӧс графика вӧлі, да, кодӧс абу на вынсьӧдӧма. И 100 во сайын вот Молодцов лӧсьӧдіс сійӧ графикасӧ, сійӧ подувъяссӧ, код серти ми ӧні велӧдчам. И коми кыв тӧднысӧ сійӧ этша сёрнитнысӧ. Колӧ тшӧтш и кужны сы вылын гижны. Сы вӧсна мый мортыс кӧ кужӧ сӧмын сёрнитны, но сійӧ некор школаын эз велӧдны кыв, сійӧ сэсся бӧрнас оз куж гижны, сійӧ оз куж лыддьысьны. И сылӧн тайӧ ставыс навыкъясыс, ну, и оз вермыны сӧвмӧдны, оз кӧ кутны школаын велӧдны. Семьяын позьӧ сетны коми кыв йылысь тӧдӧмлунъяс, сёрнитан кывйӧ велӧдны, да? Но гижӧда кывйӧ велӧдӧ школа. Вот тайӧ медшӧрсӧ колӧ висьтавны челядьыслы, бать-мамыслы. Вот. Сэсся роч бать-мам ёнджыкасӧ полӧны, да, коми кыв велӧдӧмысь, шуӧны, ми пӧ огӧ тӧдӧй коми, ми пӧ коми кывсӧ огӧ тӧдӧй, огӧ вермӧй отсавны челядьлы. Но ӧти-кӧ, колӧ гӧгӧрвоны, мый велӧдӧны кывйӧ сэтшӧм ногӧн, медым гортса уджсӧ кагаыс вермис ачыс вӧчны ас шӧрӧ. Вот, велӧдысьлӧн могыс сетны, кудза шуны, алгоритм, да, кыдзи колӧ дасьтыны гортса уджсӧ. Вот шуам, оз кӧ тӧдны кывъяс, колӧ вӧдитчыны кыв кудйӧн, словарьясӧн. Абу кӧ ки улын, сійӧс позьӧ босьтны библиотекаысь. Сійӧс позьӧ босьтны мукӧдлаысь. Пырам ӧтуввезйӧ и аддзам татшӧм онлайн словарьяс, кывкудъяс. Шуӧны кӧ, мый оз тырмы кутшӧмкӧ литература, пудыштыны гижӧдъяс, бара жӧ вӧзъям шыӧдчыны ӧтуввезйӧ. Тайӧ ставыс сэтӧн эм, коми кыв, коми литература кузяс сэтшӧм унатор вӧчӧма, мый став Россияын мукӧд войтырыс, кодъяс олӧны, но татаръяс кындзи. Найӧ сӧмын шензьӧны, вот, мындатор миян вӧчӧма нин, колӧ сӧмын сійӧс кужӧмӧн вӧдитчыны. Роч бать-мамлы тшӧтш и колӧ гӧгӧрвоны, мый кыв, коми кыв, ну, республикаын кӧ олам, да, коми кывсӧ велӧдӧны медся подувсӧ, медся подувсӧ велӧдӧны, медым йӧзыс гӧгӧрвоисны, вермисны гӧгӧрвоны коми кывсӧ, коми кыв пыр найӧ тӧдмалӧны тшӧтш и мукӧдторсӧ, вот шуам, мый пыртӧма краеведение курсӧ, да, историяын, культураын, йӧзыслӧн культураын, историяын аслыным, географияын и сідзи водзӧ унаторйӧн тӧдмасьӧны. Тайӧ абу сӧмын кыв, абу сӧмын сэні сёрнитан, оз сӧмын сёрнитны, велӧдны. Сетӧны ёна паськыдджык, унджык тӧдӧмлун. И тайӧс колӧ бать-мамыслы зэв бура гӧгӧрвоӧдны, вайӧдны. Сэсся тӧда, мый коми кыв бӧрйисны кӧ, вот, велӧдысьяс на зільӧны, медым бура велӧдчисны челядьыс, да, и оз зільны пуктыны лёк оценкаяс. Быд ногыс ышӧдӧны, медым коми кывсӧ бӧрйисны, медым окотапырысь велӧдісны. Та вӧсна, мыйла, шуам, бӧрйӧны коми кыв мукӧд велӧдысьыс, велӧдчысьыс экзамен пыдди. Сы вӧсна мый таысь ёнджыкасӧ бур оценка пуктӧны, а тайӧ тшӧтш и кыпӧдӧ шӧркодь оценкасӧ аттестатын. Абу мый тайӧ бур. Тайӧ тшӧтш колӧ висьтавны бать-мамыслы. И мукӧдыс бӧрйӧны вот экзаменъяс, да, медым нӧшта на лэптыштны, содтыштны шӧркодь баллсӧ. Вот, ме чайта, мый вот тайӧ татшӧм вот медшӧр. Йӧзыс ӧд миян, бать-мам, зэв практичнӧй, колӧ налы кутшӧмкӧ польза перйыны предмет велӧдӧмысь. Вот татшӧм торъяс позьӧ висьтавны. Но ог нин кут сёрнитны сы йылысь, мый быд кыв велӧдӧм, ӧтикӧ быд предмет велӧдӧм, сійӧ сетӧ сэтшӧм тӧдӧмлунъяс, кодъяс паськӧдӧны мортыслысь видзӧдлассӧ мир вылас. Тшӧтш и коми кыв, сійӧ паськӧдӧ видзӧдлассӧ йӧзыслысь. Ни ӧти тӧдӧмлун сійӧ оз ло ковтӧмӧн, лишнӧйӧн, сійӧ век кӧнкӧ ковмас. Оз тӧд, вот шуам, сійӧ жӧ роч кага кутас велӧдчыны, и школа помалӧм бӧрын сійӧ бӧръяс, шуам, кӧсйӧ лоны медикӧн, врачӧн, бурдӧдысьӧн. Мӧдӧдасны сійӧс уджавны сиктӧ. А сэні коми йӧз олан, да? И кор пӧрысь йӧз дорӧ шыӧдчас татшӧм врачыс комиӧн, да, ведь мед, шуам, некымын кыв сӧмын тӧдӧ. Тӧдӧ тайӧ врачыс, мый вот ас коми кыв велӧдігӧн сійӧ тӧдмаліс Кӧрткерӧс район йылысь, мый эмӧсь татшӧм сиктъяс, мый сэні нуӧдӧны татшӧм праздникъяс. И врачыс кӧ вот татшӧм юӧрнас весиг юксяс кӧ пӧрысь мортыскӧд, кутшӧм любӧ мортыслы лоӧ. Мый вот велӧдысь, да, локтіс, либӧ сэні бурдӧдысь, и сійӧ тӧдӧ оз сӧмын ассьыс медицинасӧ, но и мукӧдторсӧ. Вот. Но ме чайта, та вылын ме эштӧда, сы вӧсна верма ёна дырджык сёрнитны, но кадыс миян мунӧ, и медым тіянӧс не мучитӧдны, кӧсъя ассьым сёрниӧс помавны. Лоасны кӧ юалӧмъяс, содтӧд шыӧдчӧй ме дорӧ, контактын менӧ зэв кокньыда позьӧ аддзыны, электроннӧй адрес менам эм жӧ. Эм кӧ ӧні вот юалӧмъяс, дженьыда видла тшӧтш вочавидзны. Да. Ме чайта, мый Алексей Николаевич шӧр моментъяссӧ висьталіс, да, збыльысь вылӧ дробитны кӧ, унатор на позьӧ висьтавны, да ведь? А тадзи думыштан кӧ, а мыйӧн нӧ эськӧ лёк коми кывйыс, юрад быттьӧкӧ нинӧм оз и во. То есть ставыс бур вылӧ. Вот. Мен весиг шуисны коркӧ кутшӧмкӧ курсъяс вылын, ми жӧ ӧтлаын гижам Татьяна Дмитриевнакӧд. Ті сёрнитанныд мыйкӧ, так уже, да? Вот. И ме чайта, мый, вот, значит, Татьяна Дмитриевна Поликарповакӧд гижам, да, учебник, и коркӧ сійӧ шуӧ, мый меным пӧ курсъяс дырйи шуисны, мый коми кывсӧ пӧ дугдӧны велӧдны, и миян пӧ ӧні весиг и иностраннӧй произношениеыс торксис. То есть сійӧ йитчӧма весиг коми кывйыс иностраннӧй кыв велӧдӧмкӧд. Бырис коми кыв, гашкӧ, чиніс кӧнкӧ кутшӧмкӧ школаын ли ещӧ мыйкӧ. И сразу миян пӧ тыдовтчис сійӧ произношение вылас, кутшӧмкӧ шыяс эз кутны шуны сідзи, кыдзи колӧ. Вот. И сэсся уна... Ну вот, да, вот так, да. Кыв йитӧдыскӧд збыль вот нӧшта ӧти кыв тӧдӧмыс отсалӧ кокньыджыка мукӧд кывъяссӧ велӧдны. И вот тайӧ, поликультурная личность. Вот сійӧ и лоӧ, мый уна культура тӧдысь морт. Сылӧн жӧ паськалӧ, ті правильно шуанныд, мировоззрениеыс, видзӧдласыс, вежӧрыс, сійӧ только бур вылӧ, унджыктор тӧдны, унджыктор, сійӧ весиг памятьтӧ, вежӧртӧ сӧвмӧдӧ, да, унджык кыв. Да, тані вот просто вот татшӧм примеръяс верма вайӧдны. Коми кыдзи чужан кыв бӧрйис ныв, кодлӧн чужан кывйыс азербайджан кыв. Да. Вот. Да. Сійӧ бӧрйис коми кыдзи чужан кыв. Да. Вот эскӧ кӧть эм тані Сыктывкарса. Татшӧмыс вӧлі, и ме ачым лично тоже сёрниті татшӧм зонкакӧд, зонкаыс вӧлі тоже абу роч. Юала, коми кывйыд эм школаад, шуас, эм, а кажитчӧ, зэв ёна кажитчӧ, велӧдны кутан, конечно, кута, мыйла кутан велӧдны, а сы вӧсна, мый ме кута тӧдны унджык аслам бать-мамысь. То есть менам бать-мамысь пӧ ме унджык тӧдны кута ӧти кывйӧн унджык. Вот, сылӧн сэтшӧм сійӧ мотивация, мый буду знать больше, чем мои мама с папой. То есть вот быдӧнлӧн аслас. Нӧшта вот бать-мамыслы колӧ висьтавны, медым найӧ кывзісны ассьыныс челядьыслысь кӧсйӧмнысӧ. Да. Вот челядьыслы кӧ кажитчӧ коми кывйыс, сійӧ кӧ кӧсйӧ велӧдны, колӧ сетны сылы позянлун велӧдны тайӧ кывсӧ. Да. Мед велӧдас, сійӧ кагалы сійӧ нинӧм лёксӧ оз вӧч. Ӧтпырйӧ вермас кагаыс некымын кыв велӧдны ичӧт дырсяньыс. И тайӧ некутшӧм ногӧн оз сьӧктӧд сылысь олӧмсӧ. Оз ков мырддьыны бать-мам киӧн челядьлысь озырлунсӧ. Да, и ме чайта, мый татшӧм сёрнияссӧ школаын колӧ нуӧдны, и тайӧ отсалӧ, всё равно сетӧ мӧвпыштны бать-мамыслы. Ме тоже тайӧ юалӧмсӧ собрание вылын шуи, мися, ті асланыд челядьныдлысь юалінныд, кодкӧ шуӧ да, кодкӧ тадзи быттьӧкӧ думыштчис. Вот, но тоже ме чайта, мый сёрни бӧрас картина серпасыс вежсьӧ. Бӧрйӧны унджыкӧн. Ме тоже Алексей Николаевич эска. Вот. А нӧшта меным вот шуисны, мый ми огӧ вермӧй сдайтны чужан коми кывйысь экзамен, вернее, коми кывйысь экзамен. Найӧ чайтӧны унаӧн, мый тайӧ лоас быть обязательнӧй экзамен. Татшӧмыс, ёртъяс, абу и оз вермы лоны, коми кывйысь экзамен миян ас кӧсйӧм серти. Но шуа нин да, мый сдайтӧны в целом бура, и бара жӧ тайӧ содтӧ тіянлысь аттестатлысь шӧр баллсӧ. 0,4 балла сетӧ 5 оценка. Да, вот, гашкӧ, вот сэтшӧм ног эм, да, лыддьӧма нин. Вот, и бать-мамыс не лыддьӧмаӧсь, кодъяс кӧсйӧны кытчӧкӧ ӧкмысӧд класс бӧрысь мунны. И юалӧны, коля миян школаын отметка. Сы вӧсна мый сійӧ сетӧ 0,4 целых. Ну вот, аддзанныд, бать-мамыс лыддьӧмаӧсь. Збыльысь вылӧ тоже унаӧн шуӧны, мый кӧсъям отметкаысь веськыны, гортса уджысь бӧрыньтчыны, огӧ кутӧй сетны ни гортса удж, ни отметка пуктыны. Ме чайта, мый тайӧ абу зэв бур, тайӧ бара жӧ кутшӧмакӧ предмет дорас вообще отношениесӧ вежӧ, позьӧ миян став предметсьыс либӧ отметкасӧ вежны. То есть тайӧ, конечно же, школа сайын, тайӧ да, збыльысь татшӧм позянлуныс эм. Но ме чайта, мый тайӧс, ёртъяс, вӧчны оз ков. Всё равно отметка тайӧ отметка, да. Но позьӧ, гашкӧ, сетны юалӧм, мыйла буретш коми кывйысь ӧштінныд, мыйла ті мӧд предметысь, шуам, отметка онӧ уберитӧ, да, а мыйла коми кывйысь, мыйӧн сійӧ мӧд пӧлӧс. Да, вариативная часть. Вариативная часть, кӧн пыр предметъяс. Сійӧ пуктам зачёт, не зачёт ставныс, да? Сійӧ став предметсьыс лоӧ не оценка, а зачёт, не зачёт. Мый сэки лоӧ? Кутшӧм отношение кутасны челядьыс локны урок вылас. И мый ӧні ми кутам вӧчны. Вот коми кыв урок вылӧ локны кутасны, и тӧдӧны, мый тэнад оценка оз ло. Но помас ми должен программа помын пропишитны, да, должен лоны кутшӧмкӧ нормы, критерии нормы оценивания, ми жӧ тӧдӧм, мый сетам. Кыдзкӧ кутам оценивать наясӧс. И ми ас костым сідз сёрнитім, да, вот, быд четвертьын тэнад должен лоны кутшӧмкӧ практическӧй часть, кагаыслӧн сдайтӧма. Тэ сійӧс частьсӧ сдайтін, тэ получайтан зачёт. А не сідз, мый кыдзи кывлімӧ сідзи, да, мый стопроцентная посещаемость урока, ребёнок получает зачёт. Автоматически. Да, зачёт. Автоматически. То есть ме верма локны, ме пукалі, ме вӧчи мыйкӧ, сійӧ улын нюрӧ ветлі, и ме получиті зачёт. А кутшӧм тӧдӧмлун кагаыс босьтіс? Сійӧ тоже неправильно. Тайӧ неправильно, конечно. То есть эм миян... И ещё раз, ми мукӧд родительясянь ми кывлім, мый вӧлі сідзи вайӧдӧма, ме ог шу, мый кутшӧмкӧ торъя школа, но вӧлі сэтшӧмыс, мый миян сідзи висьталісны, мый тэнад кага ветлӧ, быд урок вылӧ воліс, получиті зачёт. Всё. Так, вот тоже министерство кыпӧдны юалӧм. Если пыртӧ школа, она, рочӧн шуны, да, имеет на это право. Безотметочная система, сідзкӧ колӧ чётко налы регламентировать. Сідзкӧ тіян лоас практическӧй юкӧн, кутан сдайтны программа серти тайӧ, тайӧ, тайӧ тема. Да. Но тайӧ колӧ лэдзны вывсяыс, а не бара миянлы велӧдысьяслы требуйтны. А то, если кӧ бара лоӧ только на уровень школы, да, то есть быд школа, ӧні артмас, мый артмас сідз, мый кыдзи гудрасьӧны, сідзи, да, сідзи гудрасьӧны. Мый кӧсйим, сійӧ вӧчим. Гожӧмбыд велӧдысь должен пукавны, не шойччыны, юр шойччыны да, морально-физически шойччыны да. Тэ должен пукавны, думайтны, ӧні русский язык как родной. Должен думайтны литература РК, ме ог шу, мый начальный класс, коми язык как родной, например, коми язык как родной, не родной, начальный класс, среднее звено, старшее звено, сын код кыдзи бӧрйис, да. То есть тэ должен гожӧмбыд пукавны программаяс вӧчны. И позьӧ думайтны, а литература РК бӧръясны, ме должен сійӧ художественнӧй произведениеяссӧ корсьны. И ме ог думайт, мый кык тӧлысьӧн сійӧ, мый август шӧрӧдз, кор школа петан кадыс воас, и кор думайтны, мый лоӧ дась сійӧ. Ме гӧгӧрвоа, если кӧ лоӧ в электронном виде мыйкӧ. И миян школаясӧ сетасны сійӧ велӧдысьыслы, мед тэ вермин сійӧс кыдзкӧ распечатайтны да сетны да мый да мый да. Тоже ог думайт, мый миян ногӧн сійӧ пока юр висьӧм. Вот. Кыдз сійӧ. Ну, мед распечатайтны кутшӧмкӧ произведение. Дзонь хрестоматия. Сійӧ абу делӧ, ӧти-кӧ, да, абу делӧ, и мӧд-кӧ, Алексей Николаевич правильно шуис, тэ он вермӧй пыртны сійӧ предметсӧ, кӧні абу учебник. Сійӧ зэв ыджыд нарушение. И сюсь бать-мам мунас. Мунас директор вылӧ норасяс. А директорлы тайӧ колӧ, вот пыртны тайӧ курссӧ, вӧзйыны тайӧ курссӧ, абу кор на абу. Но колӧ, кымын меным эз вӧв звонок, кымын меным звонитны, ме шуи. Но колӧ ті таво кыв, кывйысь миян эм программа, кывйысь миян эм учебник. Колӧ таво кыв. Мӧд во видзӧдланныд, петасны, гашкӧ, кутанныд вӧзйыны и курссӧ, и ӧтисӧ, и мӧдсӧ, и кутшӧм лоас. Но таво колӧ кольны ставсӧ кыв вылӧ. Ну, вот это колӧ сетны бӧрйӧм вылӧ. Да, бӧрйисны, да. Бӧрйӧм, гижӧма коми литература, гижӧма коми кыв, всё, бӧрйисны. Миян школаын начальнӧй классъясын. Но тайӧ ведь абу на дзик бӧръя серпас. Но бӧрйисны, а образовательнӧй организацияясын условиеыс абу. И вермас босьтны. Распределение часов. Директор шуис, край, в котором я живу, босьтан начальнӧй. Управление образования. Босьтан тэ. Коми кыв кыдз чужан кыв босьтан, коді гижас программасӧ, гижан тэ. Водзӧ, пятый, шестой класс, край, в котором я живу, абу нин, сідзкӧ, сэтшӧм лоас история, культура. Сизимӧд класс, география. Кӧкъямысӧд класс, география. Ӧкмысӧд класс, литература. Миян кыдз кужисны сідз, гудрасисны, ме ог понимайт, мый миянӧс виччысьӧ. Ёртъяс, вот ме ог тӧд, ті кыланныд он-ӧ бӧрын мыш сайын пукалысьяссӧ, вот, гашкӧ, озджык ставыс кыв. Да, гора эськӧ сёрнитам. Вот, значит, кодкӧ юалӧ, кытчӧ инавны ӧнія ӧкмысӧд, ну, вот тайӧ коми кыв учебникъяссӧ, да? Но ме чайта, мый прямо ставсӧ кытчӧкӧ шыблавны ни вештыны оз ков, таво тіян тадзи, мӧд во, гашкӧ, лоас мӧд ногӧн, и тіян бара мӧд во сувтас мӧд проблема. Но ме тӧда, мый ӧні министерство вӧчӧ база, электроннӧй база учебникъяслысь, и быд кутас тыдавны, кутшӧм школаын кутшӧм учебникъяс эмӧсь, и, гашкӧ, шуи нин да, коми кывсӧ кӧ бӧрйисны кыдз чужан кыв, учебник абу, ӧти школаысь кутасны вуджӧдны мӧдӧ. Сы вӧсна ме чайта, мый оз сы выйӧдз на тіянлы библиотекаад мешайтчыны, мед пока сулаласны. Вот. Но шуӧны, мый бур оценка пӧ оз содты шӧр баллсӧ Питерын либӧ Москваын. Но ме чайта, аттестатлӧн средний балл, тайӧ тіян региональнӧй, национальнӧй, миян ас предмет. Ме чайта, мый, ну, гашкӧ, кодкӧ бурджыка тӧдӧ, ме та кузя дзик, шуам, стӧча ог куж шуны. Вот. Мый нӧшта, ёртъяс? Эмӧсь нӧшта юалӧмъяс, наверно, да? А, вот, значит, мый миян ӧні сёрниыс мунӧ, да? Чужан коми кывйысь предмет серти кӧ сёрнитны, и чужан коми кыв, и чужан коми литератураысь миян ӧні дасьтӧны дзик выль учебникъяс, и учебникъяс дорӧ электроннӧй учебникъяс. Электроннӧй учебник кындзи нӧшта на и методика пособиеяс. Ставсӧ тайӧс ми вӧчам сы могысь, медым пыртны учебникъяснымӧс таво, но таво артмас, оз артмы, но мог татшӧм сувтӧдӧма федеральнӧй переченьӧ. То есть ми водзӧ уджалам, водзӧ дасьтам, выльмӧдам, и збыльысь Елена Васильевна шуис, миян вӧчӧма сымында, мый ставсӧ тайӧс миян лэдзны и шыбитны, конечно, оз позь, и колӧ став выннымӧс миянлы, кыдз коми кыв велӧдысьяслы, пуктыны, медым эськӧ коми кывйыс всё равно вӧлі. Вӧлі, оліс, сӧвмис. И литератураысь тшӧтш, дерт, миян таво литератураысь тоже программаяс нуӧдам, региональнӧй медводдза экспертиза, водзӧ ми арнас планируйтам ыстыны найӧс Москваӧ, бара жӧ Москваын видлалӧм бӧрын, ставыс кӧ лоӧ бур, миян тшӧтш найӧ пырасны федеральнӧй, эм сэтшӧм реестр примерных общеобразовательных программ. Вот, тайӧ миян ӧні кык татшӧм удж, мог, да. Вот всё-таки бӧрнитчам, коми родной, литература родной бӧрйисны. Да, карса школаясын, ну, быд школаясын. Да. Программаяс тайӧ, одночасовой программаясыс лоасны, или ми ӧні велӧдысьяс гожӧмбыдӧн должен сійӧс разработать. Миян быд параллельын, второй, третий, ну, кыкӧд, мӧдӧд и ӧкмысӧд классӧдз эмӧсь коми кыв, чужан кыв, кыдз чужан кыв и литература кыдз чужан кыв бӧрйысьяс. Сэтчӧ колӧ быть программа, да, быд класслы. Одночасовӧй чужан коми кыв. Да, и ӧти час, потому что коми родной найӧ бӧрйисны, ӧти час литература родной. Ме чайта, мый тайӧ юалӧмыс быдӧнӧс тайӧн беспокоитӧ. Эмӧсь быд школаын сэтшӧм велӧдчысьяс. Татшӧмыс даже миян педагогика историяыс эз на вӧв. Но сійӧ тӧда, но вот ме вот ӧні коми кыв велӧдысь, меным шуисны, готовьте программу. Ну вот Марина Ивановна вӧзйис бур сэтшӧм предложение, ӧтувтчыны и дасьтыны ӧтик ӧтувъя программа республикаын. Велӧдысьяс. Да? О, сэтшӧмыс сентябрь кӧ кольччӧ, вот меным вот надейтчӧны, вот, допустим, да, вот ӧні вот локтӧ. Ӧтлаын кӧ вӧчам, лоас. А кӧ сійӧ, клич лоӧ или мый сійӧ, кыдзи. Вот ӧні лоас, но отпускынӧсь, быдӧн тавося. Но сідзи жӧ и миян авторъяс отпускынӧсь, и миян, шуам, учебникъяс дасьтӧмӧн могыс, да. Но ме чайта, мый позьӧ, да, ӧтувтчыны, сӧмын колӧ котыртны та уджсӧ, юксьыны классъяс вылӧ. Вӧчны. Мый колӧ готовитны. Ме чайта, да, вот ӧні колӧ зэв бура сёрнитны, мый колӧ готовитны. Коми родной, да, одночасовая программа, быд класслы с первого, ой, со второго по девятый, да, и колӧ сійӧ. Быд класслы. Плюс. Коми родной, плюс литература родной. Да, быдӧн, быд класслы. Коми литература. Бӧрйисны. Вот кыдзи из второй части вот этот, и бӧрйӧм серти. Сійӧс бӧрйисны. Коми кыв бӧрйисны кыдзи государственнӧй, одночасовой. Но миян сійӧ тоже миян программасӧ ми сійӧс топӧдам. Но сійӧ бара жӧ колӧ пукавны, думайтны, да? Коми литература абу. Сійӧ миян колӧ, кыдзи вот бӧрйисны, вот кыдзи бӧрйӧм серти ми велӧдысьяслысь корӧм вӧзъям. Ой, тані висьтала. Вот миян школаын. Краеведение бӧрйисны. Ті шуны, первый, четвёртый нем краеведение. Но бара жӧ сійӧ кӧнкӧ эм, ну, то есть сійӧ абу лэдзӧма, учебник абу лэдзӧма. А уже нин 1 сентября учительяс, ме дорӧ, например, 18 школаын матыстчисны велӧдысьяс, босьтӧй миянлысь краеведение. Миян начальнӧй класса велӧдысьяс оз босьтны. Ми огӧ вермӧй сымында сикас уджсӧ нуӧдны. То есть налӧн быдсикас предмет, плюс ещӧ краеведение, плюс ещӧ литература керка бӧрйӧмны, ещӧ мыйкӧ сэні, ещӧ мыйкӧ, коми родной бӧрйӧмны, литература родной. Ӧти велӧдысьыс 10 уроксӧ одновременно оз кут вермыны дасьтыны, даже программа. Пызан сайӧ. И там колӧ разработайтны принципсӧ, да? Кыдзи хотя бы кутшӧм дзик мӧд подход, мед даже родной кыв велӧдӧмас, тані кутшӧмкӧ дзик мӧд подход. Методическӧй. Ме думайта, или ӧти урок вылас и литературасӧ, и кывсӧ лэдзыштны, и мӧд урок вылас сідзжӧ параллельно жӧ, но оз босьт. Мозарт, Мозарт. Колӧ или-или. Да, но тайӧ талун огӧ, а вот колӧ чукӧртчыны и конкретно та йылысь заводитны сёрнисӧ. Значит, пуктам ӧтик миян решение, тайӧ котыртны творческӧй команда, котыр, программа вӧчны чужан коми кывйысь, да. Сідзкӧ, миян мӧд, этот, экран сайысь йӧзсяньыс юалӧмъяс та серти, вӧзйӧмъяс, коді пырӧдчас, ме думаю, гӧгӧрвоана. Но эм кӧ налӧн татшӧм проблемаыс, найӧ да абу кӧ, найӧ оз кутны. Чисто школаын ёнджыка ситуациясӧ. Мне кажется, гашкӧ, райцентръясын тшӧтш колӧ. Просто Ёртъяс, эм-ӧ тіян татшӧм проблемаыс, мый роч школаын бӧрйисны коми, чужан коми кыв? Эм кӧ, вот гижӧдчӧй, и коді дась пырны миян тайӧ котырас, виччысям вӧзйӧмъяс, верманныд думыштны, мӧвпыштны, сразу шуам, гашкӧ, воча кӧ оз ло, ыстыны миянлы электроннӧй, менам электроннӧй почта вылӧ гижны асьныд вӧзйӧмъяс. А тайӧ вообще законно кыдз бы? Или тайӧс колӧ министерство вылӧ юалны? А не пуксьыны и приспосабливайтчыны тайӧ выль условияяс? Незаконно. Нет, помнитанныд кӧ, учебнӧй планъяс лӧсьӧдӧма коми войтырсянь. Да, ме сійӧс талун тоже кӧсйи петны. Кывза, мый коми кыдзи чужан кыв велӧдысьяслы 2 час сетӧны вежоннас. А сійӧ жӧ надо, первая частьыс не именно, то не же содіс, это родной, русский язык, да, родной язык, литература. Ӧти частьыс как раз челядьыс мунасны русский родной вылас, ставныс нин гӧгӧрвоисны. А сійӧ челядьыс вот параллельсӧ чукӧртӧны, вот миян завуч сійӧ шуӧ, ми кокты кыдзи кутам, вообще ми вӧчны учебный план, став витӧд классысь челядьыс мунӧны, ну, русский родной вылӧ, а кодъяс бӧрйисны коми родной, мунӧны одновременно коми родной. Тайӧ основнойяс. А вариативнӧй юкӧнас эм 2 час, сійӧс позьӧ босьтны коми кыв велӧдӧм вылӧ. вылас. Вариативнӧйыс миян коми государственнӧй. Тайӧ сёрнитчӧ родной язык йылысь. Родной. Тайӧ позьӧ вариативнӧй юкӧнсьыс частсӧ босьтны и содтыны сійӧ предметнӧй область вылас. Родной язык, родная литература. Ну, конечно, сійӧ быд школасянь, сійӧ, конечно, дзик быд школасянь. Вот миян и вӧлі вӧзйӧма уна учебнӧй план, ме талун тоже кӧсйи найӧс петкӧдлыны, ме ог тӧд, гашкӧ, оз ков, колӧ. Да ещё чуть директоръясӧс чукӧртны, налы выбор водны. Министерстволӧн тоже колӧ решение примитны, мый найӧ. Учебнӧй планыс, министерствоыс оз вермы вӧзйыны кутшӧмкӧ учебнӧй план. Быд учебнӧй план артмӧ миян школа сайын. Рекомендуйтны позьӧ, ми дасьтім, ми вӧчим уна вариант учебнӧй планлысь. Но найӧс вӧлі абу ыстӧма. Ме ог тӧд, петкӧдлыны талун. Ну что, юалӧм сейчас, Татьяна Владимировна, ме восьта эфирынӧсь кутшасны. Юалӧм. Начальнӧй классъяс заявление чукӧртӧны, допустим, джын классыс всё-таки бӧрйӧма коми литература, джын классыс всё-таки бӧрйӧма коми государственнӧй. И сёрнитӧны, мый ӧні налы вӧчны. Всё-таки джын классыс кутас коми литература велӧдны, джын классыс краеведение или мый сэні бӧрйисны найӧ. Государственнӧй. Кыдз государственнӧй. Тані вошӧмны дзикӧдз. Оз артмы по параллелям сійӧ велӧдны, сійӧ жӧ колӧ класс чукӧртны. Но вӧзйис кӧ школа, значит, позян лоны сійӧ, сійӧ жӧ директор нин тіян вӧзйис. А прежде чем вӧзйис, чем локтӧма. Вот локтіс, заявление локтіс, некод эз думыштны, мый локтас. Конечно. Вот ӧні локтіс. Вот ӧні найӧ виччысьӧны. И мый вӧчны. Ме дорӧ локтӧны нёльӧд класса мамъяс, кодъяс водзӧ мунасны пятӧй класс, витӧд классӧ, требуйтӧны УМК, требуйтӧны выль учебникъяс, кыдзи кутан велӧдны, мый, кыдзи кӧ тэ кӧсъян ӧти часын велӧдны миянлысь челядьнымӧс, кутшӧм результат вылӧ ті кӧсъян петны. Сёрнитӧны нёльӧд класса мам-бать. Найӧ правӧсь. Ковмас накӧд пуксьыны, восьтны. А пуксьыны, восьтны и веськасьны. Нет, Миша, челядьыскӧд. А найӧ ещё восьтыны, а найӧ восьтыны учебник, ме налысь эта УМК-ысь, да, вот учебник, миян витӧд класс зэв ёна, ошта, висьтала. Сійӧ восьта, аддзӧ зэв ыджыд текст, и меным лыддьӧ. Кыдзи тайӧс пуктасны лыддьыны. Мися, мый лыддитам, сійӧс и кутам вӧчны. А как вы хотите? Вы же хотите, надо, чтобы ребёнок учил. Мы хотим, чтобы он учил. Раз мы выберем его, значит, он должен научиться вот тому-то, тому-то. И вошам тайӧ воча кывъяс вылас, честное слово, ме татшӧм дивӧсӧ эг на тӧдлы. Кутшӧм кымын во уджала школаын. Ну да, и водзын жӧ эз вӧв. Эз вӧв татшӧм дивӧ, локтісны и требуйтӧны, просто требуйтӧны. Вот вы, если нас сумеете убедить, мы выберем. А сейчас я имею в виду, сёрниті чуть ли час, и сейчас ещё, я ещё пойду завучем переговорю. Да. Если кӧ миянӧс велӧдчисны, коми кыв велӧдысьяс ветлӧдлыны собрание вылӧ да сёрнитны бать-мамкӧд, кор тайӧ сёрнитны, да, кор сетісны согласие, кор сетісны заявление, да, и кор завуч локтӧ да гӧгӧрвоӧ, а ми сійӧ гӧгӧрвоӧдӧмсӧ веськыд эг кывлӧ. А мыйла оз лэдзны, мый шуӧ? А мыйла оз лэдзны? Сійӧ не заблудилась. А уна школаын лэдзисны. Ме даже аслам классӧ собрание нуӧдім, кӧкъямыс класса велӧдчысьяс бать-мамкӧд, ме, мися, тіян дорӧ весиг тӧ мен шуисны, не, шуисны. Кыдз велӧдысь. Ті асьныд решитанныд, да, то завуч тіянкӧд сёрни нуӧдас, ті асьныд решайтанныд. И мый гижан, сійӧ. Ме вӧлі первой классысь при представителях администрации школы. Только на дырйи позис меным висьтавны, меным сетісны 5 минут. Но ветлі ме завуч дырйи, ветлі мӧд класс, но сёрниті ме эг коми кыв велӧдӧм йылысь. Ме в целом сёрниті, мый, кутшӧм ногӧн ми уджалам, да, но ме лои враг. Сэтшӧм. Татьяна Владимировна, ме ещӧ кӧсйи вот татшӧм юалӧм ни вӧзйӧм, висьтасьӧм, да. Вот воис Кирилловсянь школаясӧ роч кыв как родной, да, рекомендация мисянь, да. Вот, и сэн сідз жӧ прописан, да, он артмӧ миян сійӧ русский язык как родной слово витӧд классянь, да? Программаас эм, да, основной школаас, начальной школаас. А, эм начальной и... Начальнӧйыс программаас абу. Но сэн рекомендация ли, да? Но сійӧ эг ме вӧчы, даже, честно говоря, шуны, ог и тӧд. Да, ог и тӧд даже. Вот витӧд класс, найӧ заводитӧны, мися, шуам, с нуля велӧднысӧ. Босьтам квайтӧд класс. Квайтӧд классын гижӧма, мый найӧ велӧдӧны ассьыныс чассӧ, и ещӧ должны босьтны сійӧ чассӧ, код вӧлі витӧд классын. Босьтам кӧкъямысӧд класс. Кӧкъямысӧд класс сідз жӧ велӧдӧ ассьыныс чассӧ, и ещӧ должны босьтны сійӧ воддза часъяссӧ. А кутшӧм воддза, эг понимайт, кутшӧм воддза? Воддза классысь материалсӧ, кыдзи вот коми язык как родной шуӧма, да? И ме видзӧдлі сійӧ программасӧ, мый сэн мунӧ, сійӧ ставыс босьтӧма стандартысь, да? Но, гӧгӧрвоана. И ме кыдзи роч кыв велӧда тоже, да, ме видзӧдалі темаяссӧ, например, мунӧ богатство, духовное богатство русского языка. Учебникыс миян лоӧ, русский язык как родной кузяс, виласны. Мый вылӧ кутан подулавсьыны. Меным пуктісны витӧд, квайтӧд, сизимӧд, кӧкъямысӧд класс, мӧд во вылӧ русский язык как роднойсӧ велӧдны. Унаӧн бӧрйисны. Нет. Комисӧ бӧрйи, но ставныс сэтчӧ мунӧны. И меным сійӧ витӧд, квайтӧд, сизимӧд, кӧкъямысӧд классасын коми кыв часыс эз вичмы, и меным вичмис тайӧ часыс. И мый ме накӧд кута вӧчны. Кор ме аслам, например, витӧд класс, русский язык, как обычнӧй, мыйкӧ урок вылӧ, сійӧ сёрнитам жӧ, мыйкӧ темаяссӧ, а и тані сійӧ сёрнитам. И кутшӧм учебник вылын ме кута уджавны, мыйӧн ме кута ноксьыны сійӧ накӧд. А мыйла тэ тайӧс директорыдлы юалан сэн сетӧ? Ме просто, ме лыдди, мый воис, да, сы серти. Ме дзик жӧ тіянкӧд соглас, потому что ме асланым собрание вылын шуи: бать-мам, ті вот бӧръянныд родной русский язык, а ті тӧдӧй, мый учебникыс абу. И колӧ видзӧдлыны на программасӧ, кутшӧм сійӧ. Сэні на самом деле оз на дзик ставыс орччӧн мун рочыскӧд. Сэні ёна пыдынджык, сэні эм и церковнославянскӧй, сэні эм и анализ текстов, то есть ёна пыдысяньджык велӧдӧны. А став кагаыс дась роч кывсӧ сэтшӧм пыдысянь велӧдны? А вӧлі ставыс гуманитарий. Тема «Стили русского языка». Сійӧ лоӧ неправильно. Тайӧ программасын должен лоны, вернее, курсыслӧн должен лоны торъя программа, торъя результат. Тэ кӧ велӧдан роч кывсӧ кыдз чужан кыв, то значит, тэ должен сійӧс тӧдны мукӧдсьыс пыдысяньджык и мӧд результат вылӧ петны. Но ме вот сідзи параллельно, ну, да, ми стандарт серти темаяссӧ видзӧдалім, да? Вот стили русского языка. Ми велӧдам, например, кӧкъямысӧд классын, сизимӧд классын, быд классын миян сы серти мунӧ. Да, уджыс. И сэні мунӧ. Артмӧ, мый ми этӧн сёрнитім, и тані бара сійӧ сёрнитам. Кыдзи жӧ сійӧ слова. А учебниксӧ кутшӧмӧс бара босьтам. Мый сійӧс, но ме гӧгӧрвоа, мый абу. И ме должен сійӧ уроксӧ кыдзи лӧсьӧдны. Ме... А тут же, скажем, было, что какие-то роч, сійӧ же русский тшупӧд. Ну да, собрание вылын сійӧ тшупӧд, да, российский тшупӧд. И тайӧ оз вермы миян регион вӧчны кутшӧмкӧ торъя учебник, русский родной. Тайӧ должен лоны федерация тшупӧдын торъя. А ме ещё... Миян збыль вылас миян и ӧні роч кывсӧ велӧдӧны как родной. Миян ӧні сійӧс оз велӧдны как государственный. Вот ӧні коді миян роч кывйыс эм предметыс, ми сійӧс нин велӧдім как родной. И оз вермы лоны кутшӧмкӧ нӧшта роднойджык. Да ведь? А ме ещё мӧвпала сідзи, мый тайӧ предмет вылас мукӧд велӧдысьяслы, кодлы сетасны тайӧ часӧ, найӧ просто кутасны водзӧ нуӧдны русский язык как обычный, да, но так, либо же ОГЭ заданиеяс, либо же текст анализировать, да, да, кодлы пятый, шестой ВПР, да, но сійӧ тема сертиыс найӧ мунны оз кутны. Но, в общем, ёртъяс, ми кежыштім миян. А ми коми кыв велӧдысьяс сетӧны уналысь, сетӧны роч кыв кыдзи родной, шуисны, а ми сійӧ вопроссӧ нин. Ми гӧгӧрвоим, мый тайӧ эм зэв ыджыд проблема, важӧн нин тайӧ шуисны. Но миян колӧ. И тшӧтш коми кыв велӧдысьяслы тайӧ предметыс усьӧ. Кроме того, ми сійӧ краеведение кӧнкӧ бӧрйисны. Вот 12 номера школаысь велӧдысь звонитӧ: а кыдзи ме мӧд во кута уджавны, 10 сикас программа, 10 сикас, быд классын мыйкӧ ассьыс бӧрйӧмаӧсь. Ещӧ русский родной на да литература родной. Вот ме ас серти шуа. Менам литература РК начальный классын, литература РК восьмой классын, русский язык как родной, пятый, шестой, седьмой, восьмой класс. То есть, кроме этого, кыдзи кындзи ӧкмысӧд классын русский язык, менам литература выпускной класс, кыдзи основной. И ещӧ 10-ӧй, 11-ӧй литература РК. То есть став и краеведение. Ӧні миян став, став. Вообще. Миян ӧні вот ӧти ме виччысьӧм быттьӧкӧ, но рочӧн кӧ шуны, зэв ыджыд кӧсйӧм, мед эськӧ миян федеральнӧй стандартас пыртісны каналан коми кывсӧ, государственнӧй коми кывсӧ, обязательнӧй юкӧнас предметная область родной язык, родная литература. Ӧні ведь сійӧ проектас, стандартыслӧн, начальнӧй стандартыслӧн проектас пыртӧмаӧсь. Но вынсьӧдісны апрельнас. Апрель, помнишь? Вынсьӧдісны. И колис начальнӧйыс, государственнӧй. Сійӧ лои вынсьӧдӧма? Сійӧ жӧ вынсьӧдіс. А мый тогда ӧні бӧрйӧны, раз и пыртӧма, Ті просто разӧ торйӧн. Мый тогда бӧрйӧны? Ме эг на кывта. Начальнӧй вичкӧ госӧ сэн. Ме тӧда, мый сійӧ вӧлі проект. И сэтчӧ вӧлі пыртӧмаӧсь государственный язык республики обязательнӧй юкӧнас в предметную область родной язык, родная литература, как обязательный предмет для изучения. Тадзи кӧ вӧчасны, ёртъяс, ми бӧр бергӧдчам сы дорӧ, мый миян вӧлі. Так, если кӧ бӧрйим, мый ми бӧрйим, мый ми лампадзсӧ кыдзи лӧньӧдам, а кыдзи бать-мамыслы шуам. Ну, вот стандарт, стандарт. А тайӧ бӧрйысьӧмыс тогда мый? Но сылӧдз эз вӧв, ме, честно кӧ шуны, ме эг тӧдлы, вот Алексей Николаевич менӧ, конечно, пожалуйста, позьӧ ссылка. Давайте ми. Вот. Кодкӧ ссылкасӧ тайӧс. Вот. А тайӧ вӧзйӧмсӧ миян вӧлі пыртӧма сразу же арнас, кор на вот тайӧ ставыс шыӧдчис, да, ми тайӧ вӧзйӧмсӧ ыстылім Москва, министерство миянӧс уверяйтӧ, мый тайӧ вӧлі ыстӧма, медым эськӧ стандартӧ пыртны кыкнан тшупӧдас и основнӧй школаас тшӧтш, но пока петліс проект начальнӧй, но раз тайӧ вынсьӧдӧма кӧ, тайӧ нин миян талун зэв ыджыд тор лоас. Вынсьӧдӧма кӧ, ставыс тайӧ мый вӧчӧма. Ой. Ну, кыдзи шуӧны администрация собраниеяс вылас. Бать-мамӧн шензьӧй, локтанныд кӧ арнас, кӧчтӧлысь медводдза луннас, и ставыс лоӧ вежсьӧма. Да, конечно. И татшӧм торсӧ унаӧн тоже висьталӧны, мый тайӧ мониторинг, тайӧ ӧти тор, тайӧ вӧлі, да, видзӧдлыны кӧсйисны серпассӧ, кутшӧм лоис. Но. Да, и, а министерство миян сетас выль бумага, федерация министерство, миян министерство. И сы вӧсна миян, гашкӧ, конечно. Так что отпускӧд бура. И слава богу, бура. Нет, сентябрьнад чукӧртчам, миян уджыс всё равно муас. Да. Нет, программаяс талун кутӧ. Миян могыс уна, миянлы колӧ химияс разработайтны, да, миянлы, гашкӧ, вот, ёртъяс, вот ведь менам и талун тіянлысь кӧсйи юавны. Либӧ тані гижӧй, либӧ электронка пыр гижӧй. Гашкӧ, вот коді тані миян пукалӧ, татшӧм, кстати, медводдзаысь, мед миян дорӧ коми кыв велӧдысьяс локтісны. Тадзисӧ, наверно, бурджык. Да, зэв бур, молодцы. И водзӧ вылӧ ми бы эськӧ кӧсйим, мед миян дорӧ унджыкӧн локтісны, и ӧтлаынтӧ бурджыка сёрниыс артмӧ. Вот, и, значит, мый ме кӧсйи шуны. Вӧзйӧмъяс тіянсянь. Мый мӧд во видлавны РМО дырйи. Вот таысь кындзи, мый ми талун сёрнитім. Кутшӧмкӧ юрад, гашкӧ, сразу оз во, мӧвпалыштӧй, гижӧй, ми кутам дасьтыны план водзӧ вылӧ мӧд велӧдчан во кежлас, и тадзи жӧ бара позяс видлавны. Тӧда, мый колӧ миянлы дасьтыны кимъяс, да? Колӧ бы эськӧ вӧчны кимъяс коми кывйысь, литератураысь, наверно, тшӧтш, да? Вот. Квайтӧд класслы учебник дасьтӧны, да, издательство дасьтӧ. Медводдза юкӧнсӧ кӧсйӧны лэдзны сентябрь кежлӧ, мӧд юкӧнсӧ декабрын, медым, шуам, мӧд полугодиеыс январь кежлӧ вӧлі. Тоже лоас кык юкӧна учебник. Сэсся нинӧм на эз гижны, да, велӧдысьяс? Велӧдысьясыд кодкӧ гижӧма коркӧ да, кӧні чукӧртчанныд, вот та кузя нин. Вот, но ме прямо дзик, да, стӧча ог куж шуны, то вот миян артмис, мый ставыс нин вынсьӧдӧма, и оз нин ков вӧчны. Да. Вот дженьыдика ли, кузя ли, тадзи, да? Дасьтам, да, конечно, дасьтам ӧні олимпиадаысь нӧшта аналитика отчёт. Сейчас тоже эштӧдам, министерство утвердитас, йӧзӧдам. Вот на нӧшта мый кӧсйи висьтавны. Нуӧдім конкурс творческих проектов в области этнокультурного образования, в области преподавания родного коми языка. Уна кодь удж воис, да, Анна, кымын миян ставнас? 40 сайӧ, да? 40 сайӧ удж воис, зэв ыджыд аттьӧ ставныдлы, коді пырӧдчинныд, зэв уна интереснӧй удж. Но дерт, ёнджыкасӧ ми всё равно бӧрйим сійӧ уджъяссӧ, коді лӧсяліс чужан коми кыв учебник дорӧ. Вӧліны и абу чужан коми кывйысь, ме чайта, мый ми мӧд во татшӧм конкурсӧ тоже лэдзам, но, кыдз шуласны, не родной коми кыв учебникъяс дорӧ медым лӧсялана вӧлі. Вот, кывкӧртӧдъяс вӧчӧма, но бара жӧ висьтавны пока ог вермы, приказ кырымпас вылын, кыдз лоӧ кырымалӧма, ысталам школаясад, управлениеясӧ. Тшӧтш и, значит, виччысьӧй аналитика отчёт олимпиада серти, арнас сёрнитам экзаменъяс сдайтӧм йылысь. Вот, и ме чайта, мый колӧ кӧ, дерт, вот велӧдысьяс, тіянлысь юала, колӧ-ӧ корлыны аттестация серти сёрнитны. Эм ещӧ юалӧмъяс аттестуйтчӧм водзын. То есть аттестация педработников. Да, кыдзи чукӧртны портфолио, гашкӧ, мыйкӧ тіян гӧгӧрвотӧм, гашкӧ. Вот тайӧ юалӧмсӧ ме мӧвпалі, гашкӧ, мися, тоже колӧ тайӧс пуктыны тшӧтш, да? Вот, тайӧс тоже. Отчётнӧй тор, кодӧс колӧ пыртны. Аттестация. Аттестация. Коді, а некор. Да, кодӧс тэ ӧнӧдз кадыс, да. Да, гӧгӧрвоан, промежуточнӧй аттестационнӧй уджъяс кузя сійӧ оценкаыс шуӧ, да. Гӧгӧрвоан, мый тэ, да, уджалан сійӧ кузя, да, мый участие шуӧ, да, а остальнӧй торйыс, коді оз ков. Классное руководство эм, да, сы серти гижан. Ну вот мӧд вои тайӧс. Зэв уна. Уже сентябрьсянь. Позьӧ, позьӧ, да, да. Формально. Гашкӧ, и на Да, ӧні. Да, ну, думыштан жӧ, да? Да. Хорошо, миянлы ковмас вӧчны план мӧд во вылӧ. Вот вӧзйӧмъяснытӧ верманныд ыстыны миянлы. Гашкӧ, кутшӧмкӧ конкурсъяс серти вӧзйӧмъяс, окота кутшӧмкӧ конкурс мед ми нуӧдім. Конкурс нуӧдім, кор. Но конкурстӧг тоже тіянлы аттестуйтчыны некыдзи. Коді вот пырджык пырӧдчӧ, сійӧ и пырӧдчӧ. Коми велӧдысьяслы медся ёна артмӧ конкурсас пырӧдчыны, велӧдысьяслы, кутшӧм тіян лӧсьыд, тіян зэв уна конкурс. Тіян эм и пуктыны аттестация портфельӧ. Зэв этша. И найӧ вермасны, да. Да. Тіян коми велӧдысьяслы век бур. Россияыс, наверно, став Россияса тшупӧдын, сідзи ёнасӧ оз кут. Ну да, масштабсӧ. А тані миян. Миян проще. Да. А гашкӧ, Татьяна Владимировна, и позьӧ, и кыдзи мукӧд регионас ситуацияыс, мӧд во вот тайӧ сёрнитны предлагайта. Ми асьным вот кыдзи, ну, шуам, велӧдысьяс найӧ асланыс школаясын кыдз бы куӧны, а миян могыс и эм тӧдмавны, кыдзи, да, мукӧд регионас. И гашкӧ, тайӧ сёрнитыштны позяс. Мукӧд регионас чужан кыв, или кыдзи не чужан кыв, да, регионса кывсӧ велӧдӧм йывсьыс тайӧ тшӧтш позьӧ сёрнитны. Литература. За языки РФ ещё мониторитам. Кӧні ми вӧчӧ. Ӧти тор интернетад кыдзи, да? Регионъяс звонитам да сёрнитам. Да, да. Но зэв бур, либӧ оз ков тайӧ юалӧмсӧ. Ну, диалог, а лучше, ну, да. А у нас там диалог. Сэні йӧзыс чувствует, кор ӧтнад тэ велӧдысьыс, ёнасӧ сёрнитнысӧ некодкӧд, да, та йылысь и, чика, та колӧджык тӧдны, мый паськыдджыка, да, та вылӧ видзӧдны. Ме чайта, мый тайӧ колӧ жӧ. Тайӧ юалӧмсӧ кызьӧ кытчӧкӧ пыртны, Татьяна Владимировна. Да, ме пасъя. Да, кутшӧм. Ми кутшӧмкӧ тӧлысь вылӧ пуктам. Да. Сэні колӧ, сэтшӧм установочнӧй, организационнӧй вопросъяс колӧ. Да. Курсъяс кузя корам. А вӧлі, да. Гижӧ нин. А, май помын. Ну вот сійӧс кафедра котыртіс. Колян во нин вӧлі сёрта, а, миян даже мероприятиеяс тшӧккисны апрель майын нин нуӧдны, некутшӧмӧс, апрель майын сійӧ уже нин ставыс ВПР, промежуточнӧй. Апрельыс ставыс ВПР, да. Ставыс сійӧ, поэтому и майыс ещӧ на май экзамен. Сэні уже нин отчёт. Мартын, да, вот сэні, но, вот, шуам, вочас, но мед октябрын да мартын, но мед нин начало апреля. Уже нин апрель. Ме гижи март, октябрь, да? Потому что нам учителя ставныс, велӧдысьяс занятӧй ставныс. Да, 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 и оз лэдзны. И некодӧс оз лэдзны нин. Майын вот такие все итогъяс подводить, некодӧс оз лэдзны. Ме мӧд во курсъясӧ локті. Вознесение. Сизим во нин ме мӧд во курсъясӧ. Вознесение. Вит во нин. Октябрь надо локта. Ну вот, тайӧ ещӧ. Ну, тырмылас, наверное, ещӧ. Да. Юна тырмылас. Да? А тіян кодыр ставнас. Ага. Но, ёртъяс, аттьӧ ставныдлы, коді пырӧдчис талунъя уджӧ. Кыдзи шуи, вӧзйӧмъяснытӧ виччыся, ӧтувъя уджӧ виччыся, кутам, ме чайта, мый водзӧ тадзи жӧ уджавны. Аттьӧ ставныдлы. И талунъя татчӧ локтысьяслы, и экран сайын пукалысьяслы. Елена Васильевналы тшӧтш. Аттьӧ нуӧдысьяслы, мый сетінныд сӧмын да воча кыв миян, кыдз ёна. Но ми сӧмын ӧтлаын вермам. Ми тіянтӧг ог вермӧй, ті миянтӧг, да, и ми сӧмын ӧтлаын только, да. А вот лоас кӧ тіян татшӧм, ті ещӧ бурджык на бӧрйӧмсӧ. А лоас кӧ ӧти классын и комияс, и рочьяс, и колӧ найӧс комиӧн велӧдны. Вот ме, например, сідзи велӧда. Миян и комияс, и рочьяс. А, нет, а кыдзи литературасӧ, например. Менам комиӧн, а сэсся рочӧн. Сэсся доска вылӧ гижа. И мый ми удитам, мый университет. Седьмой курс миян. Миян комын. Нет, ме ог шу, ме сійӧс шуа, мый вот тіян, конечно, тадзи лоас, ме то вот тадзи. Начальный класс. Ты говоришь, что должен. Сейчас ме корла. Да, тіян, да. Сэн жӧ тіян вот пӧлӧс мый интенсивность. Адаптационный учебник седьмой классыс. А, Ирина Алексеевна, вот 30 мортсьыс, но 15-ӧс кӧ уджалісӧ зэв бур. А вот ӧкмыс мортысь кӧ ӧти только уджалӧ. 15 уджалӧ. Кыдзи Валентина Николаевна Ульянова, сэні быд класс, ме вот локті, да, куим группа, да. Ме ачым студентъясӧс аддза пукси. А Миша, Валентина Николаевна, кыдзи кӧ ме сэні уджала, Елена Ивановна, что тайӧ парта саяс сизимӧд класс, тайӧ парта саяс кӧкъямысӧд, тайӧ парта саяс кык мортӧн класс, 11-ӧд класс. И вот, мися, Валентина Николаевна, тіян тані индивидуальный подход, очень сійӧ зэв ыджыд проблема. В полном порядке, мися, шутитам, а сійӧ шуӧ, миян тані разный подходъяс, Елена Ивановна, но бӧрйынысӧ некодысь. Кык морт. Сэні бара сьӧкыдлунъяс. То есть сиктас кӧ быттьӧ, да, шуа, вот, та боксянь гашкӧ кокни выбор самый сэтшӧм. Но бара и вот тадзи тоже. И локтӧны миян дорӧ ещё вот тайӧ 11-ӧд, 11-ӧд класс, ӧтиыс точно миян дорӧ локтӧ. Став Россияса конференция дырйи кывйысь коймӧд места босьтӧ. А мӧдыс Антон Куратов, коді знаменитый, мунӧ артистӧн, но ог кӧ поступит. Не знаю, Александр. То ли артист, то ли артист. Да, то есть сідзи вермӧ.